Makalina, Makalina. Kalina sa ang labang sama, papaya jeli papena. Ulung buli buli maya jeu, nalai on au ya tu. Ale nengu au loina, ete rolo po ina ya fenga. Ai ui le sau loina, mo ma po ya so manatu. Anu yo jama jai makalina, mo ole lo po ina mau fenga. Anu yo jama jai makalina, Makalina. Anu yo jama jai makalina, mo ole lo po ina mau fenga. Anu yo jama jai makalina, Makalina.
Ia o tovi vi atu I le lii, a mu ia tangata o le matau I le lii, o lo fia tele I ana polo inga, e malolosi lana whanau I le nuu, e manuia le tupulanga o e ami o tonu. E ilona fale le o loa ma mea e tele, e tu mau foi lana ami o tonu e whaavavau. E anua e le malama I le pouliuli, mo e ua ami o tonu. O ia o le alofa fua ma le alofa muti vale ma le ami o tonu. E manuia le tangata o alofa fua mai ma tuuina atu ana mea I e no mai na te tausia ana mea ma le faa au tou te tonu. E moni e le whanga e tia o ia e whaavavau. E manatua le tangata ami o tonu e whaavavau. La sa se o tātou titano. Yo vau awe lo mātou watua le sili ese lava la ua fio. O le tua la ua fio le langi ma le nei la lo langi. Sili anga la ua fio le fofuanga e maise o le langi mamana ma le paia a wai ma malu la ua fio. Mai le vavau e o I le whavavau. E tu mau la ua fio lo mātou watua. La ua fio le tua o lanu mangangana o atunu o oma e maise o le fofuanga paia ma le tangata na tau alunga I eile mamana o lau fofuanga lo mātou watua. O le pale ali I lea. O le tua ifo I eitu li vai ai tau tau e lau whaiva. E pa ia lava la ua fio I o vau au. Mātou atu lau fio le vai le fiafi. Rama tali ai fo o mātou o unanga wha salalau. O mātou tau tua I la ua fio. E ala le tua iso mātou o tunu uma le au wha fafonga. Ai se o mātou mua ia atu I la ua fio se momori atu le nganga wha afitai. Wa sa mapu mai mātou I ngā luenga mai le fiafi ana nafi. A leo amatalia le nei vai aso fau. Le tuae o lo tu maulo wha maoni. E le ngate pulenga mlau wha ngā luenga ai meise. O le soi fua tāpua I o lo mātou o tinu. Mai lava I o na titai se I o I o mātou whana winti. Wha afitai le tuai lo wanga le lei ma lo wha maoni e tausi mai a te I mātou. Ua toe amatalia I fo I ngā luenga o le nei vai aso le tua I manuia mai la ua fio. Whaafitai o le nei aso sa whaapea fo I le tua o nuru fale. Lau whanau whaatua o e tāpua I la ua fio. Te tala I le tua whai te toa ma pui o malu tāpua I so o se pitonu. E le ngata I ni usila nei a o le lalo langi le tua. Sa o mātou vivi I atu I atu e ala I tāpua. Inga masauni inga whai tele. Se I whaafitai alo wanga le awa o le nawa yaso o tua na yatu sa e tausi ante I mātou. A o le nei fo I wa yaso le tua o savadia mātou te no manu pe I la ua fio. O la ua fio e maua I le tua. Le manu ma lo mai lo I tau e meise o manui o whaatini mai I whaiva matiuto le nei wa yaso wa amanta. Mātou whaafitai le I la ua fio no le mana o lau upu sa foloina na alanga iau o una e misolo la tofu I whātou whala inga o tāpenanga a wale lau saaina le tua ua fionga ai whaafufonga lau whanau tāpuai o se oso o mātou maua leo o tai alaina ma tāpasai fu I mātou I le neiva iaso o mātou sāvania. Whaafitai iau o ona ma lātou ngā ruenga I le whaingo fie ai whaafitai lau whaunga mana iasa I a te I lātou ua mawhai ai o na whae I wina le tua ia le nei fo ia so sa mai sauninga faitele sa whenga I mai mātou uma. Whaafitai lau tau singa ia sa moa mai ona te tai si o lawa I se pito iti o lo mātou o tino e le ngata I sa moa le atunu e pele ia te mātou a o New Zealand nei foi ua whai mo mātou a inga mātou tino no fwai ma atia e ai le tua o mātou rumana o ona fo I te tai mo ona tangata nuu le tuai whaafitai lo wanga le nei. Fesoa ina pela mātou whaulonga ma le whainga malanga o no I tau. Tofu te whonga whianga I pēr mai mātou I le aso ma le aso. A o lau a fio I le liliu no walofa. O ana nawhi o le so māta e au le tua. E tū mau lava lo wanga le lei. O lo walofa tū no lea le tū no mātou tamā. Wa e wha tamā a inga ina I mātou I so se awala. A o mātou I pēr I le nei lalo langi e le tū mau. Whaafitai tele le tua I lau wha mālo longa I o mātou tangata. A o iei mātou le fsuisu I fo I o le tau. Le nei atunu I le malunu. O nisi atunu o le lolangi le tau maa whanawhana. O nisi fo I o atunu o lo o whapeona pepesi ei wha mai.
ai whaafitai le tua o vaenga ia o le soifuanga. E sara salu i nei lo mātou whaantutua e tu maui a te oe. O le tuanga le nei o le tuai. E telengi vavelo walofa ai tele ngese lo to sai pei ona mo le mau mai ai. Au fionga pa ia te i mātou. Whaafitai tele lama le tua, whaafitai lau whaaolotanga, no lavalo pele to tasu Yesu Kiriso. E te lei vau ia, e te lei tau fia. Sa e awina mai o ia na liu tino tangata ile upo le lo kou, nei le amatanga. Ina ia tongi ola o mātou angasana. Si ia futo whaasau ina i mātou, mai le leanga. Ai toisa so o le ala lau papa le tua, na vea ilo walo pele to tasi o ia o le ala upo moni ma le ola, o toi sao whanga ai i mātou i le mawhitanga so whaatasi malau a fio, a lo mātou wala i mālo, i le nuu ma le ola e whaavavau, o e tapena ina mo i mātou. Le tua, whaafitei tele ia ua fionga, o lo whaapea fo i o na aoa o mai a te i mātou, whaamanatu mai a te i mātou, o lo fina ngalo e ao no mātou muri ta i ai. O le upo le ola, o le upo mātou te ilo aila ua fio, awa o le upo e pa ia, e a i whaatonu, whaapoto ai mātou, i la ua fio ma la ua e mia tonu. Whaafitei tele, whaafitei, ia ono lo tamau a inga i so se vaenga e te sanga whaamanuia mai ai a te i mātou. Ma le ano a i le tua, o au mea alofa mataleni, ia i mātou o lau whanau. E le mawhai e upo, e le mawhai e tanga. O na wha leo le tua le nganga whaafitei atu i lau fio. Tau ia le tua i le nei e fiafi, mātou whaape atu i tu mauia i lau fio lo vi inga, o le whaamanu ma le whaane tanga e whaavavau nama. Whaamangalo mātou le tua, wau i mātou lamo se whanau le antontoa, o mātou se maanga sala i lo mātou whantamala, ai meiso lo mātou wholaunga o lo whaia i le neila lo langi, mātou titalo atu i lau a fio, a wā e leise me tanse, lilo i lau sila whanga pa ia, e te sila fia lo mātou lo fafo a o lo mātou ulu fale, o lo mātou wola, ma la mātou a mionga e whaia i le aso ma le aso, o se ia lama e taoto i malai i lau sila whangahanti le tua, se e lofa whaamanga lo mai i mātou. Ia, a le newa yaso tamar ma le mātou ngā ruenga anga le leiso mātou o tino, le mātou whai ngā malanga i le newa yaso tātou whai malanga whantasi malau o fio. Ka peteni tau tai oe le tua e manu i ai so se whaiva so se tiute, o le atala mea se wai le tua lo o tino, e se wai le tua i whanua o ngā ruenga i ofisa o le māloa company, ma so se vaenga ta maolo mātou sa ili manui ai, a wale ati na ina o mātou a inga. Wha manui e te tai lo mātou māloi sa moa, e me se le tuo tangata anu. Se fo ile nei atu nua niu sila, i ona te tai mo na tangata anu te itasi, ie lo wanga le lei wha mune mo le tua, talo wha tua mau o auna, o lo tala wha uto, ia wale fola ina o lo tala le lei o le wha au le ola o le wha o le tanga, se ie anga le lei ante i la tau. Whaatumba wina lau wha unga mana lo lātou soifua, ia e meisio le mālosi o le tino, o le vaa ma le ipo le whengā solo a iai, a wāne whaatino ina o lo whitangalo wala winai lo lātou soifua lo mātou matai. Mātou titalo o i seo mo mia, lau wha amalo longa a pātu ia te i lātou ta mā wha mole mole. Anga le nei, whenga iai le tua o whanau ma o ongo le nei vaiaso, ia le tuanga le mai el punenga ma lau whenga luenga le tua, o le mātou tau tua lea i lau fio e ala i le lei tio, o le radio sa mo se fulu lima i vatolo a mo, ta maa whaafitei tā leni ma me alofa ue au mai, ia se i e wha u lau o whai ngā ruenga ngā solo mai le nei vai aso, o le mātou wholaunga le wā mata fo i le nei a fiafi, se i e fo i le aso tō na i mātou ti au di antu, i lo walofa ma lo wanga le nei, pui le tunu le nei po, sa mi fo o mamanu o le alo se whai ngā malo longa, tō wha ia la ua fio ia au tō wha ia au mono mātou o tino e aluno aini malanga mariu ma leonti ai mose whainga malo longa fine mu whaatasi ma oe lo mātou o tua o mātou titano fo i le tua se anga le nei lau au whainga ruenga ngā soro mai le nei e fiaf ia wale fola ina ma le whaala o i te leina o le soifua wha manatu lo mātou o tino i le upole ola se ia iei lau wha unga mana ina ia tau mo sua i lo lātou fola ina o aua fionga pa ia ili nei a fiafi. Pui lantou i anga i mai le ana, se ia fo i mai a prokarame ma toi fo i antu ia inga, ia malanga whaatasi mala aua fio. Ta au ma oile nei po, ne se i u fo le tautua,
fo i le vi inga i la ua fio e whaavavau. Amene ma amene.
O le vi inga le nao le atua mai i le au fai pese e whakasa i nea whioanga wainima ua wha mai atu i fo i le tātou talo. Ia mai whai tawina fo le whionga pa ia le atua au si sauni ngā lotu pūpū le nā lea o titala alo i e fo i le tautua mala o nanga ala leo le radio Samoa se fudu lima i wa tolu mo. O le a ta auto pe ia pa ia ma mamalo Samoa wha mai ne o taino loto i le to e tau pau ina foi. Wha tupe o tau la fonga i sa mato wha mtalanga Samoa o le wau filifili e asa ngata ia a o le ia e whaingata o na wau se i vai ane lau wha fonga mai. Ia o ta auto foi upo wale whanano fwa i o ainga mo latu tama foi mo latu ainga e ale usonga pule malu pule matu moa. E tu au mala taua ainga i le taima le waa o fono ti whantana whantu lo tātou o tino e le nei foi vaenga o le fiafia ua amtadi alo ia foi whaasara launga purenga mlau whengarenga Radio Samoa pio na masani ai i aso fitu aso luwa yaso ia ne ngaso lo mai lau whaafonga e na manatu Samoa se aso manuia se aso sa tāpua i fifio lo tātou o tino e so o se tuli mano le kelope ai maise i nā tau sa ma fai foi o na maua le avanoa e anga i antuai i sauni ngā lotu fai tele i a matampo inga fai whaatasi e kāne sia i nenei foi i asu sampa ia e foi langona ia ua tofu whaanu manga i tātou matao soina foi i le tātou fo launga i le neiva i aso e ala i manavanga pa ia a o tau mafa whaale anganga sa launau sa ina e au na tofi lo tātou atua i so se whata whai taunanga o lo o whapeo na whatuna paulia ma whawhane le manuai a wale lii malona whina ngalo whai fo i lau whai ngā luenga i la lātou pito la au pa ia tāpina i nai foi ia launga ino a whionga ma malo lo tātou atua a wale whatupu te leino le whatu atua le soifua o i tātou o whanau kirisiano lo tātou wanii po fia lava le kane sia o lo puno no wai ma tau tuai le tua o tātou iai le nei fo launga le tu mau tau ia ia falute ma tu mau le whaunga mana lo tātou o tua i lana au whainga ruenga pa ia maua lo tu soifua whaane nganga ma ia tau mususua le whaau unga mai le rangi ia awa lo to fita i tunga ai le wala wino lo to soifua o le maalawa o tongi whaatoi le moana anga le fo i le tua yele na wha amano longa i o tō tino se i tulou o le waa amare po lulu fafo mo le ulu fale ai ale fitaso lo iai ia i le wha tino ina o le ngā ruenga pa ia o lo tātou o tua me se voli tātou o tino tā puai fatu ia pa ule ele leile nei aso o a upu sa wha peo na wha fongaina ia ina ia fua mai a tili le ayo fina ngalo moloto e au ngā lea e wha manatu i a te tātou le atua molona fina ngalo se a tātou te savavali ma tau sia mawhaia au tātou iai le nei o langa e le tū mawai. Ea wa amatadia foi ia whasara launga le au whenga renga ma purenga Radio Samoa sulima iwa tolu a mo i le ni fuwanga le fiafi po feolo e whaafunga mai ai ea whaatala whatu ia te o tau whaatala whatu foi ia i la tua mai futa mai lunga o tātou Facebook page Radio Samoa ia whapea fo ilanga YouTube channel. Like sangi il tātou proklame, ia ma share tu fo il tātou proklame, ni nei e fiafi i nei ainga mawo, tātou te mafuta whatasiai. Ai ale au whainga ruenga ngā soro mai ni nei e fiafi mo le folo folaina, o le awhionga pa ia o le tātou tua. Se wainga tātou proklame, ia pēna masaniai, e le o mwhain whatasi mai le sunga i ni au hao, Whiunga me tūtaurangi a teito taloto o na o tūtuangia peo na whātasi tuai i whanotanga a Kalesia, Salo o le nawa yaso anga fuanei i o le am whainonto e molto mawhitanga ma teito o le nei whawa yaso sao tātou ma futai i o polokalame masani lava. Polokalame peo o na iai, vi inga o le tua ma pese whaale nganga mai i le teimile neisi i a tāwhu ni tū lai fitu tātou wole tātou polokalame mua o ase singa i mauta ngase a wharifitu tala le leina tuantu le vanoi le atunoo wala au mai ia mo muri whero whaanga mwhamunianga mo i la tau whainonga i nei le so la tau aso soifua o le aso whane nei o le masino o kuso o savaria i le tau soifua mo lo mātou mola
Ia, tāle tūlai walu o le tātou porkalame manu malo le upumoni sunga le whawhiangai ngai a pasta sāli pēa ma le whaltua i a tānia se ia ali tūlai iwa mai al tātou porkalame le nā o na tātou ole le taurunga o le toe wha ola ola le urua i alofa tāle tūlai sifulu ia o na mai a fui leo le nā porkalame wha le nganga o le awha tasi mai ei au auna lo tātou atua o na pōa i fui lea ma le tautu antu i le nei vaenga o le fiafi. Pari tede tu pola lafu peo le tau ona le nei, o le ata vatasi ma oe se ia fo le tu lai se fulu, ia ona ta tau ma vai fo ila ia lea ma oe sa mo le atunu pele. Viga le neo le tua ua sa uni ma iaini e kale sia e whaka sa, ma ngele ala lau papa po Mancree Preach, e whapea fo i o le tainatu, ia wane whafunga mai o le tātu o tino.
o le vingalana o le atua mai le alanginatu le kane sia whakasa Mencree Bridge i le nei fwoi vaenga o le tātou polokalame o le salamo sunga te whawhengainga e a Reverend Tony Leituala ma le whalitua i a maisa fwoi o le mamalo le kane sia. Ne o se bel tātou teimi ua toi lusul varu minuti o na tale o le tu lai fitu whaatala whatu i a media whaamoana i lunga Facebook maisa fwoi seta tango moa, kisa sol fai, ta vita fo sio moto umaia, ma fita mai whaftai fo i le mai mo mai, ma le tap poi mai. Ia, e le tautua le Radio Samoa, o amante le nei fianfi, like sani le tātou page, ma share atu i nei ainga mo wo, ia, tātou tau fai ma futa whatasi ai, a one ngalo, ma na ia tātou porkalame whane nganga, le ngā solo mai dau whenga luenga pa ia le tua, ia mo le folofola ina to ni so tanto programe fatuna ina ele ne fo i fiafi fatal fantu i sunga fa fenga o malava misola to fo le tua kale si o malava sa fa pe no mo le no le ne sa pa ia nga iai ia ta po i fa tasi ala i sa ninga fa tele so se fata fita ulanga fa mano atu ia te o do o le tātou e le atunu o malu o tātou le whela o tala e tātou le nei au kilani mani o sinla. Tātou i le vai tau malu o le nei fo i atunu i a whapia fo i Australia e nisi o na vaenga pe i sini ma me le pone o tamanatu fo nai malu o tau ia ma nisi la matunu o lau whengai me le tau malu whaisi malo se malu ni usila nei he le nei fo i Winterland tau i le maita wantu e ai te me tau mai whanawhana mai, ai ale aso oso mo le malulu so le, o le matua malulu wa. O le whautuanga la vai, alanga ina pēle tātou au whaasana lau, ma le oso anga i mai, tau tua nā, mai se lawana i mātua, tau tua nā ina ia whapea o na le leia lātou la ei ma whanawhana, ne whapea o na une i whaingo whina po i lātou i mai. Mafua mai ona o le suia ingo le tau ma le malulu e pe o ne ele nei vai tau. E volangona ini so ainga lo o whengai ma whaanonoanga i le ne fui vai taimi ona wala upa i ale atua. So i fua ni se pele mama mai a te la tau. Ia i wha mai senga ale atua ma wha ma whanatu i o tō whingalo. Ai a ma whtanga pele mama mai o te tea ona o le whainga malanga i le toi fui mai. Ale maleonti ia tātou iei lawa le nei raro langi a tātou te no uma e le mo tātou ia i fo i aso e wala au mai iei le atu e lo tō sui fua mo tātou wola. Tō lusu rono minuti o na tāne o le tū lai fitu, tāle fitu o tātou porklame moa e pei o na iei i le nei a fiafi o le asia singa i mauta la sangasi. Never
Ngā lua ia se ia o mai o le pese se lau fitu tasi fitu, se lau fitu sumule fitu, mai le tusi pese ale kale se whakasa, langi nantu e le au whai pese e whakasa mai la fio anga o voi lima. Toi lusful minute o na tale o le tu lai fitu, po fia lavo e whaafonga mai le fuwanga le fiafi anga le le atua i lau whaafonga anga. Tā pena ina oe mo niso por karamero anga i mai le nei e fiafi, ia ina ia sanga whaatu mawina i le nganga o le asa i lo se fua, ia mai se fulu tātou mola. Mare manatu le nganga le nai tau avinei tātou ia so umo le neva yaso. O le nganga le vi ia i le tua, ia ne ngalo i le tau tulia i le aso sa e tasi e tātou te tapo ia i le tua. E tātou te tapo ia i le tua ia so umo le vayaso. Po fea lava tātou te iai, o le tātou vi inga e ave i le tua i so staimi. O le wala wina le nā, o lo tu sui fu mo lo tātou wola pe upo le whaisalamo, o ne ingalo se me tas. O mea alofa le atua i lo tu sui fu mo le ola, ia on toi whafte i atu i le atua. O mea uma e whai leo, ma whai manawa, ia matua i le vi inga i ati ia. Ia, o le whamanatu le nā mo tātou, ngā le ua, tu lai me tātou teime o toi e sfuruiva minute o na tānea, o leitu la e fitu. Tuti latu ma le nganga fia le whaai uina mai fo i le leo le whenga iai o le paia i usua malisi i le sosite le malisi sa whenga iai ma le vaiaso le whailonga ina o le se lau tau sanga o malisi. Ma nei e le tuti latu i polkalame sa wha peona whaanga tau teie le nei vaiaso atoa. Le nganga le mafuta fatasi, le nganga le toi tepa i tua, i teimi a wasa sa mai humble beginnings. Nganga fui lele o le tali tali e, sa whai fantasi lalo ma toi wha manatu. Mea na tutupu a o nga fatasi mai, mana ie le whanangongo atu to telo nisi na amata mai lava i malisi, tūlanga lua se o tūlawa i lunga i Malise peona iai St. Joseph College, ia manisi a unga maulunga le kalesia Katoliko i Samoa. Ia, dalu sia foi, o le anganga e ave i lea monisi foi o kolisi, ma nei e maua vanoa tā ua whapea e sanga whawhitai ai lea tua mrona anga le nei. I ne telo nei tau sanga, sa whamanu i lea tua e whaau ngā i nai, a onga i tu tono le antino. Ia wā o i le ana asu vai uma mai e la marsu i fuol to tele. O a onga. Po a onga le Katoliko, po a onga le whakasa, po a onga le malo, po a onga le aupa ia o aso e ngantai. Lea lava toi ngā a o onga. O ina, o le puna le nā, o le vai sa asu vai ai. Ia le soi fua o le antino, ua mafu ai, ona o i fale seu a sai ma o mali fa manianga mai le tua ua pa pe ona sapi ai i nei vai tau na to te ia le tunu o i la to fa maniina ni somtanga luenga le malo i ala i te inga o nisi ua o la matala una wala to pisinisi o le nisi fu ua watu i fafo so ili malo matula i mai on tangata tau loa man tangata me ta ia nisi fo i atunu ese mai masamo. Al visidi o fena amata mai oi. Na ia onga, pe ona iai marisi sa whainunga ina lon se lau to sanga, mātango fie mea uma. Aptei fo i le fionga i le prestene, o le asosia malisi, i Samoa, e me se fo i le tele o asosi na malanga atu i fafo. Lea sa tu fatasia el polkala me matango fia. Tu unga waa o afeleti. Ea o le wamaiatu i le sosia malisi na mlangatu New Zealand na asia ia tamaite isae monike i vaidima na asia ia le nofoanga o tangata mātutua i le mapu i whangalele ma nei a tele. Ia le tua malisi lo to soifua. Whaafitai i nei tau sanga i tele sa tau tua mai ai i nā tau malama sa o ina. Po le a lava le a onga Katoliko e mai se lava malisi.
i tu tonu le tātou tinu. Ia, o leo se mele tātou te mitu sfuruno minuti o na tāleo le itu lai fitu, tāle fitu. Ia, o i lātou umalawa o o whātau tonia i mai o le tino, o le tātou a se singa pe a tāle fitu a whiatu i whale mai te tele o lo whapea o na tāwhia ai le soifua sa iri tonga fitinga a si o tātou o tino. Fia tā ina pese lea ia whaalongolongo ia. Mai le ka le sia fere ka le metotisi. Ka le sia metotisi i Christchurch i le nei vahenga o tātou proklame. Oh
whanongongo i o le pesele nā mai le whanongongo i o le pesele vingo le tua mai le Kanesia Methodisi Christchurch. Ta sultasi minuti te tale tu lai fitu leo le a anga i mai le auta le vau Methodisi mai le fio anga i tuanai mo le langi nā to le vi inga le o le atua o oe lava o le li. Fatalo fatu ia mo le si sanga polutele i lungo le Facebook page reader sa mo mi se foi pele nise o so vale. Kisa sol fai fa taile mai futa mai a mi se foi lisi va inga le o lisi va inga le mo mo tu lungo. Mai di ora Peterson o soli kalo fai. Alo fat ya lo matak. Mi afta mai futa mai le va inga le fiafi la chisa tali ma lie ma lo so i fu manuia. Whaftairi mawhita mai tātou porkalame ia le nei. Likes ma siatu tātou porkalame nisi fui o ainga ia mi se fusunga ia tia la pana le fu o mawhita mai e le nei vai ngā le fiafi. O oi lavo le li vi ingo le tua mai le Kanesia o le auta le vau Methodisi i tuanai.
e lava le li i mai le au te levau me to tisi le na sa e whaafonga mai ai i tōnai. Toi 5 minuta na tāle o le fitu tātou le vi ingore o le tua mai a leon tātou wolole i tātou programe mua le viafi a si singa i mauta ngase. O le kalesia fo lea tātou i whangatongo le vi ingore o le tua whetalai mai lo wani ie. o le vinga na le tu fa mai atu fo I pespesenga fa le nganga ia me fo vinga o ta tu tu le vanga ve vina o ta tonu lava
leitu la e fitu ia o le temi fo e masania i tātou tātou a se singa i mautanga se ngase o manatu leiva yaso la tātou a matantu i le tātou whare mai tele ina i wai te mata po wa Jekri Hospital ia o lo tātou to le fo i nisio tamaham tina mātua misol to telo le tātou o tino whantalo whatu tātou programe ia te o dou i le swafa manu malolo tātou ni o Yesu Kiriso whanta se manu mātou wha malo ia te o dou i le ono sa iai i mawhatianga o le tino lo whianga i ma o dou po o le alawa so o se ngase o lo whapea o na po i ai fo i le wholaunga i ante o dou lo whanto tonia i le whare mai tenle i Waitekuri. E le langona o lo whapea o na wha wau wha mano longo le tātou o tuelo tō soifua e ana tu i tonga fitinga ali matumai tai fo mai o vaila au o tonga fitinga o fuala au o lo whapea o na tu ina antu i ante o dou ma le wha moe o le mana wha aola mana wha malo lo o lo tanto o ni o Yesu Kiriso e apa antu na awa lofa ia mato e whaatu na i o dou mo whaafo isia le malosi anto toa e pei o na masaniai a o le ipo ia foi i ngase o le tino ia o le tantu le pese mua mo o dou e tala ili tanto proklame o ase singa mo ta ngase ili ne foi vaenga o le fiafi whaatasi malo whaanga ma mo onga ma talonga al tātou poro kalame ia mavis taimi o le a whapea ona ia ili whaamalo longa ma whaatuna i o tō ele tua mai o tō tō whanga ai whapea ona toi fo i atu i ainga ua toi whaafo i sia le malosi ato toa e iei lama le tua i ati tātou i te mi uma pe malolosi pe mamai pe ngase i mai o le tino i ai le tua i ati tātou Emmanuel o le pese mai i le Ecclesia Hallelujah Worship Center i o Tahuhu tala tele tātou programe i ante o tō umalawa tua a māt tua a tinam tama le ngata i leo le malosi o le tātou tino o ia ai mise fu o whana witi i tutonu o le whana mai tenle i Waitekuri.
Manuelu mai le o foi pese le kale si Hallelujah Worship Center o tahu ho matatu le tātou proklame ia i le whale mai le nai Waitekui Hospital. Se atu le tātou wa se singa i le whale mai te le no shua o iei fo iniso le tātou tino o lo o whapea fo i ona whātau tori ai i ngase o le tino. Whātana whantu i ante o tau ni vahenga o le tātou fiafia meso le tātou proklame o se singa mo ta ngase i le nei fo i po. I le ngona se lava o tau lo iei fo i na whale mai ia ma le tūlanga o maftianga lo whenga iai. E el tel tonunga. Ia po alavati ngā o lo ngona ina pēa i o tū tino. O lo iei pēa nea tua whatasi mo o tau. So o se potu, so o se moenga, o lo e tōtu ai. O lo iei whatasi nā mo lo tātou o tua. Lo nā nganga pa ia musu antu i o tau whonga o tau talinga. Ia ma whaamano si antu. Ni a loto te tele mo ono sa. Nisho te mie o le whenga tāina ta lia o tui o mai tino. Nisho te mie tātou te whaalongo antu po le me ewa ta wawana le se wha moe i le matui ma le ngonga o ti ngahe o mai i ma. Al tala le tuspa ia whai mai le tala o lo tātou i o Yesu Kiriso. Mai nā te le tūla fo ina i tātou, nā te le tūa lava i tātou. Mana iau tala Yesu na whaina na usoo ina ua saunia Yesu to e fiu le langi wha mea mai ngā o. Ola ia le whai e no umalava. Ma soo, papatiso atu tangata ilo o ingoa. Ia o mana mautino o te iate o tō, ia so umase i o i tulu inga. Mana ia tala le nai. Whamanatu mai pe ate i tātou. Le tua i le tu la fwa i tātou. O le tua le na o ana nafio le soma te au o lona wha maoni mono na alofa o lona alofa tu noa o lo o tu maupea. His grace is still sufficient for us. E au ngā lona alofa tu noa le na mo i tātou uma. Paua lea i tu maut whātua tua. Continue to trust God and continue to pray and believe that His divine healing is coming to you. Sooner or later, He will heal you completely. Pore a lava tu e ngā mai o le whengai moe o lata o na whaamalolo atu le tua i ngase. So e whafunga mai lal tātou whara mai te lino shua fia tāl pesele nei mo o tau. Mai le tātou whai pesele tia ma o le wala walofa le tātou ani. A whapeu whai whafunga mai o maa o e malau whenga malanga ma le tua. Yeah. Nei pese swam natu ia te oi. Come close. Come back to our Lord. Koe fo i mai le atua. Le maftanga ma le li. O a fo i mai o mo i tātou. Taimi le leile ne koe readjust ai o tātou mafu whau. Po nātou i ngā olanga e wha wawin tātou folau o tātou moua peleola. Ta mamti na matu umala vino shoa au te levou whana wite au tō whaafunga mai. A misa fo i nei tausi mai. Mana tu au tōna nei pese. Mal tātou proklame wa whantu i la au tō whanama. Fire.
Wala wala whamai I le tātou au whai pesele nā le tia maa I le ne vaenga le tātou polo kalambe o si singa I mautanga se ngase whantala whantu ia I lātou umalawa lo whantau toria I le mautanga se ngase tele Queen Lane I tamamiti nā mātua foi tu asina sino le tātou o tino ua me se fula au te le vau o nai whana witi I o le nganga la vale nā tasi tātou te peola o tala e whai atu fo inisio pō o hi programi ne mai mau peana se me whan whaso mai o tau ti ngā. I nei a inga I a pōi fo I o fo I nātu le soi fua ma le ola e tau ave whaatasi mawhitianga. Pe a oina pō I e mai o le tino I o lele ma whai. Tau ave a e le tangata o lo ngase ngase. A o le mātou ngā luenga la le whai. E po ni mātou o nanga whaasala laune nei. Mātou te tata atu nei pese vai mālui nei o tau ti ngā. Mātou te toi whamanatu atu I ante o tau o lo sui fua le atua e anga le lei. O le atua whamano lo. Is divine healing is still sufficient. O lo o tū maupea. Le mana. The power of his divine healing. The power of that cross. Whamalitala tuspa ia o le sātaru o ke riso na tautawai o ia. Ina ua mai o na sasa o ia a o na whalawa lavala. I le temi na sasa ina I o ia. Nai mori mau el tuspa ia. O lo I wha maro longa mo mori mai mo o tau mai tātou uma ia o ngā ia mamana pa I atu tong fitinga alim tamatai fo mai o tau tino ina ia whapea o na ala tuaila na wha maro longa tāl pesel nei mo o tau o lo o mafuta mai ngā I le wharamaitele Greenland Hospital ia me se fo I po aila vo wha fonga mai I le nei vaenga o le fiafi Atutua, tatalo ile atua, ia vale toe maforo soifua. Opua pungao le nei o hanga, wa o se mea e whaatoa, pe a whai e te tali a hanga, wa o la taina. Tali mai e ta talo patua tua O pua pua ngā nei o hanga
ina o touma ile leia sia singa tu atu pe aile matai me auma e te loto iai o na o mai o le tino ua o mai o pua puna o le nei o hanga ma o se mea e whaatova me a pai e te tali o lana ma o la tena ave ave na ma vai popo ia nana matino o le ava me ai ona e malopo o pua punga o le nei o lana o se mea e whaatova me a whai e te tali o lana ma o la tena ave ale la ma mai popo ia nana matino o le ava me ai ona e malopo Ma tu lua ma le pese le na popo ngā o leo langa. Mo le tuai ia le whaatalofa ma le whaawhiruai ma alofa anga mo monga sa whiwhinga mo i lātou i le whai mai tele kui. Nei ni a tawalunga mai lo le tātou whai mai tele mido mo hospital o lo iei fo il tātou o tino. O Yesu o ia na manu malo mai i mea o malawa. Na maliu tanu mia so i fua manu malo mai. A fio le langi ana ia o mai le nganga pa ia e tai tōrua ina i tātou. E o mai le temile nei o lo o iai le nganga pa ia o le atua po o fea lava tātou te iai. O le talo le na o ati ngā fea ngai ma o tōru whana mai tele miro moa ia tā ofi mau i o tō whina ngalo ia ai o loto e le leile li. E le te tūla fu i e le tua o tau. Whātua tua i le tua e so soniantu ina i tū maula na wha malo longa i a te o tō uma. Me se fo i po whio e whaafunga mai ai a mawa o i mai o le tino tono mauta malawa ai o tangata mātua pa pa i atu le wha malo longa mana le atua i lo tō sufu e ale lo tō whātua tua mana tātou si ngā ngase ngase i le ni e i a tātou tāno sanga moni o e le au noa. Pishapo mal pese e le lei Iova o la wha mai atu le tātou por kalame. Mai ala so le mo tātou por kalame o sa whanau. Mea uma, taluana e wha atonu tonu o ua.
mofie walelei mea uma Saluana eva atonu tonu o wala Elelei e opa E pa ava maula na alofa Elelei e opa E pa ava maula na alofa a fatonu lava le tu la e fitu por kala me foi ia o tato a so fa nau tala tato la ina tolu fitu ta silima I vatolu a vanol tato Facebook page radio sa mo mal tato YouTube channel fa o ma ye lo fa anga fa mnianga fa italia mo fa wantu mo ila to fa no ina la to so se fu ile so a so fa ne ma sino o kuso po o le alava le tausanga ua tuana yantu fa tala fatu ana mula ulu fiso tina le vasa o lo mafuta mai I le nefu vanga al tatu proclame ai le ngata I leo kisa so le fai sapoto sua ava to loa le niu fatana fatu foi ia me se foi o sunga alatina and the rose to pola no fatele atu fatani mafuta mai tatu proclame tia la pana kisa so le fai o lo I tefu fanana alo fatu mo lua fa fu si deva le to e fe lo ai fa tele mafuta mai le nei e fiafi. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world, come on! It's a celebration. It's a celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. There's a party going on right here. A dedication to last throughout the years. So bring your... Tolu fitu ta silima I vatolo lo matala atu le tatou laina mo I la tō fia a wha o meiro whaanga whamnianga ia mo aso soifua foi whae no ina I le nei fo iaso. Let's all celebrate and have a good time, yeah, yeah. Celebration. We gon' celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world, come on! It's a celebration. It's a celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Come on now. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright, baby. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright.
Pe foi masalo lini so fa pe ona fa no ina tua so foi le so ya le nei o manatu o le ata tu ni si foi o pe senga fa le nganga mo le tatu o tunu a tali el tatu proclame le tu la valu e manu malo le pomoni sunga fa fenga ya passa sana pea titi sal pea me se foi il falto ya tania o le tatu proclame mo le na mai le valu le tu la iva on fa mai aina lea taliva si ia tali tu le se fulu le tatu proclame toe fa aola ola lo lua ia lofa toe fa lola le lua ia lofa tawalunga le tātou proclame le nā ia le tātou tūte le nea fiafi pe atale tu la e se fulu. Pisia po mal pese lea e le mawhai e se tasi. E oe, nei vaenga umai e mafuta mai ainga nei moi mai le tino, o uma kako proclame. A se singa mota ngase a manai o por pese lea e lea me reisi semfona vese mai tātou mai le lofa lo tātou watua. E oe. Pe le alama mao o tātou mai lo tātou atua, po le alo mana tui fo mua o e astangata leanga e le toe manatu mai le atua e le ai. Le ai, e le taimi umol sui fuama le ola sapasapai pea i tātou i aolofo le tātou atua. Ana tu i e sui, fai te toa lo loto mlo finangalo. If you were far away from him, Jesus still knocking. Still knocking, come back. Toi fōi mai. Toi fōi mai. A wana vane isi se whase ina e musunga le ti Apollo, po le li o nila lo rangi. Le anma tu ia o ngi mea le anga e whai al tangata e le teitai alu ese le tua mai tātou. A le tu i mai. E nei o tātou furi tua po a me le anga o a vivainga. Fōi mai a te ia. O a fōi o ngaonga mti ngā mawhitianga mai e whenga i mo o tau. E iai le alofo le tu e le mawhai e sisi ngā vesia i tātou mai i le anga le leio lo tātou atua. Pisiapo mar pese na e le mawhai.
Te pol male pesene na e le mawhai e se tasio na avese ina mai tātou me le lofo tātou li ina ua te nusuru minute o na tālea o leitu la e valu tāle valu to e whamene tuatu le tātou tinu awe te anu ese malau nei te o whafonga wa ilau TV na ua ki antu ma e sile sila mai le Facebook page Radio Samoa e a ono sa i male ina tālo le valu aduantu no me tātou proklame a whale nganga o le nei fianfi o le e manu malo le upomoni. Le ngā. Nātu iei le nganga o le asau, le nganga o le whaafitai le tua, o le nganga o le no manu i le tua, o le nganga o le wha ne i le tua, ma tātou wha manu ino ia, pe whanu whai atu ana le la. E le na o le sai whai i tūlanga. You know, we can praise God at any day. Any days. You know, po wherawa tātou te o iai, wherever we go, and whatever we may do in life, you know, we can praise God from your home, from your workplace, inside your car. Pare mea oe ke mo ingio makama i vivi i di ala aru roka. Te vivi i ama whaila talo i le tu ala alu ala ta vale la pupulo fonga vo ngale ke ora vera ka. Ai o le nganga le na o le ne yaso. O aso sa e pe o aso vo i to e o le petoi sanga whawhanga ai le ma recharge ai tātou toi le ngata inga toi refresh empower whamarosia tātou i le upo le tua whamanatu mai ate tātou o whea laka ko ke orwa yaso ai te tangi pe o tātou talinga la unga whai whi au iana la unga iana ni la awa o la unga na if so soani a tātou mal tātou wholaunga leva yaso a ta walu ranga vale ai musu atu le nganga po yo le li ato e ma sauru ka makau se de ku anta ko wo for ka makau fa penga vo musu mai le nganga le li pali e se ko foi mai I ranga vale yo ole au ngale na o asosa tatu tio e fa fitai le tua o mai si vai aso e tatu tio e toi au ngani le tua fa au lo na lofa tu mo mai e tātou ni fuwe aso savalia. Angela Fina e alo fatu whaftai la wan fatu se mai i le tātou programe mea li I alo pulou whaftai fo ma le ainga lo maftu mai olo I tefu whanana ea alo fatu o le foko asa o le aso whanga wolo I tefu whamuni atu la so whanau le fine le aso le nei ato I ailo na suru whantau sanga tai whanana lo whaanga mai o ainga mai sa moa whapeu ainga o mai nusina si le lo whaanga o mai tolo I te fum whanana to I lolo I ane na whamunianga le na karo sianga ma neia se to na I e whailonga I le lo whao le tua su whatau sanga ia wa amata fo I ona angai ngai maria tununga I le o langa whatala vou le le wa mata ana matua I le soifuanga ai le mavai la volta ia le ina le upo le tua ma le o matua so soani I la to le la to fo ia a bringing a mission transition le ma le langa fata mai titi I le langa fata la vo le lei te 4 minuti te 4 minuti ona tale o le tu lai van ele pese le ngo kangue mai fiata Rachel Manuela Foma Yesu ona oe pese le la se meo o se vaenga le o tamo vi inga I le tua fa ngai fa pe atu au e to foi lo io to fanga ngala e moe po ngai ke mai po le ala you know why can't you just continue to praise God and declare Yeshua na oe only you Jesus nga oe a Yesu Yesu songi mai nga oe a Yesu e ao iai e tonu I le vi inga na oe a Yesu e au na vi I le langi ma le lalo langi. Wa o Yesu o lo tātou watua. Pese na le la tainatu mo o tau ni vanga le fiafi. O ne ngalo, te suli ma le valu tāle valu, tātou proklame wha le lotu e manu maa lo le upomoni.
Rachel Manuela Male pesele na Yesu na oe to sfululua minuti ona tale o leitu la valu. Le masania Williams sa fatal fantu le vangol tato proclame faftan mafto mai. Kisa solo fai. Stasi deo sui fa fongol tato le joe ma futa mai pel te lo temi. Ia ma fa malu si au mai fo ila au fa ngā ruenga la uso fa sana lau fa taile mafto mai. Ma le tō tele o tau. Ia, ene mole tele nganga whaaftai a te o tau, o nau lo tō lango mai. Likes ma si atu le tātou page le nā wha mole, ia mo a inga ma wō tātou sanga ma futai. Silveta kurene le pese whai mai wha maru spea. Tu I ai nei le nganga Toi fia te pai le mafutanga O e pele I le loto Le nei ua vala vala Mama na tu I fai ngata Ona ole ngā luenga Ui I lea olo oi ai le taui Ua saunia Fa'a malo si pea Fa'a malo si pea E whaava wau no tau I lea Lota te I talinga lolongo Ina ua tu mai le to'o O le amu le foanga O le finanga lo lea o le fono No ulu ue ai se a ea Ua whai ai I ta whaapea Tama whanau moni ua e la foa I ma whaatawhea Wha malo si pea Wha malo si pea Ole ola e whaava wau lo tau I lea Ta pene ko fesi I ta I solo Se sale vie toa le loto A o Israelu a tatalo I a so fai so Nei ufa fai lo mai le tali Tangata umai na ia fea lo fani Tumu ngao me uma
Yesu le ala I le langi Malo si pea Malo si pea Ole ola e whaavavaulo tawilea Malo si pea si pea Ole ola e whaavavaulo tawilea Suli veta kurene ma le pesele na whaamalo si pea ina o te ono minuti o Natalia o leitu la e valu. Whatala whatu leuso i asini masina o mafuta padunga o Facebook ma lo se fuso fai fusi le vai le to e whairai e whaftai o lo manuia mai e le nei fo I vaenga o le fiafi. Ia e tātu pesele tasi a umar pesele tasi ia o na tātu wolo leo le tātu proklame e manu malo le upumoni le fo ufalta si manchunga fa fenga ia pasta titi sala pe amar feltu ia tania moltato por calamele na Down before the lights and Le tua pelle iatea O te ngau alofane Ilo falaba Ei, olo alofama Ya, o alofayate oe Apuatu Ya, oh, fire, take away.
Ya olo faya te oe Aku atu Kutu kufua Mahai Loa lo faya te O le viinga le nao le atua mai le Step of Faith e le ne vaenga le tato por kalame. Ua toi tasi malafa minuti ona tala o le itu lai valu le vo vatasi mai ia au ona pa ia le tato atua le sunga le whawhiangainga ia pasta titi sa le pea mi se forfal tu ia Tania i le tato por kalame lea ua amatiri fu tato por kalame whare nganga lea vianfi o le manu malo le upumoni ya mele sa mo le tunu pele po fela voi fa funga mai ai lau le tio fa funga po le Facebook page radio sa mo po lunga fo la na YouTube channel talo antu ina ia tu fa se io tanto mai o tu fidangalo mi se fo i tu fa se mi fidangalo le sugar fa fenga mo fa tua mo tanto loto ne ia via fisi tanto sa ili fa lumanga fa le nganga fa au popolea ile a tamo fitanga sa lau sa e sunga i whawhia ngai ngana reila i a tanto sauringa whaitele whaile moso mo oe whaile moso mo au tali tula e wadu tato ol tato por kamile na o le emanu malo o le upumoni Chala la fa'alogo Ia machala fa'itotoa Olo uloto Sauni etalia Le pa'i mai Ola soy puanga Ola upu e paia e ai le mana Wa o falo I le upu mai lo fofonga Le alie ua Wapai mai le malo si male mana Wa o wiloa o la upu e ai le mana O la upu o le sulu I o Wonderful Savior, wonderful Jesus. Hallelujah. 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 We worship you, Lord. We worship you, Father. Tama. Mole tu lavole anganga whawhitai uno le ni fo yaso. Hale ni fo ya fiafi. Hallelujah. Whawhitai alau a fio leo noi mea uma, au taimi uma. Si ti walofa me uma lo mantua tua, a mese fo le ne fiafi le por kalame lo na mataina so lavina whaiwina. Ya. Oi au le tua te sila fia mea uma. Amen. Te ngata mo lantu manatu malangona tama.
Whafta ia lau a fiolo mai tō tua. Lo lava fina ngalo ia wane whano se tasi. Amen. Whawhila i se mana o ngā whamalia i se ngalala, whasau loto i se loto o mawhatia rene whiawhi. Si tieni a venga ngau sia ni amo i le mana o lau putama. A whengau yo ia ilo wa nganga pa ia. Amen. Whaongaina i ola whatau waa o me whengaluhenga tama. Lo mātua tua i ua me uma e le imaliu fuolo walopele. I ua me uma e manu malo ia ila upumoni o lawa le whawawau. Amen. Lo fina ngalo ia whatau nuina e leo le loto le tangata maru puipuia i mato uma iu a olofa. O si tia ia te oe me uma i le nganga whawhtai. Praise God. Whawhitai ono o Yesu. We worship you, Father. Amene ma amene. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise God. Jesus' mighty name. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Vi ile lo fam malanga leo le tuele nei fo itu la le fiafi. Ya so ifo manuia si o tatu atu no pelo Samoa ile nei fo ya fiafi ile swafa fa pelo Yesu Keriso. Eli ya Lord po kala milenia fiafi e mo lava na fatalo fatu. Fatalo fatu isunga fa fengainga mo la tu fatua. So se taita ilava so se tovine ya fatalo fatu. Fatalo fatu foi ao sensino Samoa, tamama tina matua, uso matuangane whapea foi alum whanau, fatalo fatu. Fatalo fatu foi tatou viewers i lunga Facebook, male YouTube. Ia o whea lavolo o e maua mai eile au nanga li ne po kalami, ia fatalo fatu. Fatalo fatu foi, iso se tasilo whapena ona fatua maua mali ne po kalami. Fatalo fatu, ngata ilea ia fatalo fatu foi leo au na ia pali ia po tamafa pali. Matunga luele nea fiafi, malo lava malo si famanu tele le tuela usunga mal ainga. Ia ngata ilea ia fatalo fatu foi le au so nea fiafi. Lene to vine ia sunga fa fenga mo lato fa tua fa pele au so. Samoa Australia ia mai se foi New Zealand ele fa feu lang lango mal fa tua. Lo matunga lue New Zealand e fatalo fatu malo le ngalue mo le atu mo lan fingalo vi ele ali la se fatalo fanea fiafi ele sunga foi le tai ia pole au na foi ele atu ne fiafi ia e fatau va ala vala sunga ia ele fatau va ale atu malo level fa malo sia so soani pele atu e mai se fa unga mana le atu la sunga iso se tai mila vai fa pena ona Whaunga ina lo leo whatau wae, whaunga leo pu fofola lea tua. Ia tu mau pelo whatau wae. Nga tai lea ia, mau pelo malo si whalea ngangai au nei mo lea tua. Whamani e tele lea tua le nea fiafi a wafo leo pu fofola lea tua. Amene, ma amene vi ele ali. Praise the Lord. Praise the Lord. Ja, soifu manuia le nea fiafi. Ja. So tātou no pele. Ia, malo lava le soifu manuia. Nā ua whatalo whantu ia le tōlua, siau pele. Ia, le tinau tamaiti. Hallelujah, ia pole ai tu e whawawau. Si wana ngā e ua. Wa mua si ai le sau Yesu. Praise the Lord. Praise the Lord. Tolu fitu te lima, iwa tolu numero mwhina e wala auma iai. Mawalo wa wanoa pia mano mia se fesoasoani. A wanoa mole fesoasoani. A le fesoasoani a lantu i le polkalame e manu malo le upamoni. A tia le whatau waa pe fwe ona sila fia toe whamanatu i le nei fwe a fiafi. O le polkalame nei e leo se tala ingo se lotu. E leo se tala ingo se tangata. We are not a defender of any church or anybody. Ya, ma ngaia le maoki le leo le mele na e ngange e ange ngia le fua ole manu malo ole upumoni. Iso se vaenga lava e manatu tangate e fia mafuta mai e pe fia feso tai mai. E mesia ole avanoa. Bieleli.
o lo whaafisiringia pe whapenei, pe te tau, pe le te tau. Hallelujah. O le lava mantuali, babe. My dear, telo tau sanga o mawai e pisa whapena. E whasiringia ama whape o le halme ua leina. Pe ua. O le mea e ngā puangi o le ia ele hei a whafofonga le mo te toa. Mai le ma whaia. Praise the Lord. Praise the Lord. O le maua lunga, ta aua, siri ese o le tua. O le na mo ia lofa mai. O le fatu fo i lale nā, e le te tau i ona masangia i le soifu o le tangata. Le tangata le ua filfili tapo i le tua, wa o le tangata le laifi e fianga le lokua. Ia e kasi al fea mo na tangata. Lau taimi, manu o maua lo wawanoa te salamu o moni e matalia Yesu lo walanga. Instead o le fia malamalama ma o tunisio mea. O le fea una mo tangata i le salamu o matalia Yesu po le tangata lotu langa. E sele mengo le tangata lotu, e sele mengo le tangata whaolainga. Ia lele. Praise the Lord. Ia aia so atu lo foi matala atu le pito i tanto ia wai te tono le whalatanga. Ia te le alo na i tūlanga e mana o mia lea wa uina Praise the Lord. O le vanga lea e ta ua, e mawhaina whaamatala ina le te mine i o le pito le o le ave fe au wha perfecta le ekalesia. Ia makua wha le tonua. Ia iono le tū foi lea e. Ia praise the Lord, o na whaisi mafa le nā tūlanga. Ana me fuina e laina wha le whiwa ke le ikanga ka isa lairu. Tangata le nu. Ia ona e via le ri. Wha kari po le ale meo le asa urikanga ka o le tua e. E wha ilo o le te leo taimi ia pe a le usita ia le nu. Via le ri. Praise the Lord. Ia ua se fui le whainga ngionga po. Iu peise i ua peise i ngā whapipi i fwoi le ku iei ma le fia au pe le whetalo iei nei. Ai whafufonga le momoringa, peise i it's all about them, o pinpoint ia lantou. Langa lena o whai atu ai, langa lena o whai atu ai. Tole ia. Hallelujah. Ke le ale, te le ale whamulalo tātou loto, mal whai te tenga le nā upu. O ke fie whanunga upu, ai whafonga mai se sā moalinga i. Ia fie. Ai whafonga mai se whai au, se kai, you name it, o ai lava o wheke loku ai. O whamamaua ma lupu ngā se menga o whai aku ai, menga o whai aku ai. Nei ai. Mea nana, ai tala noa, mea nao lea o mai leo po le tua i tātou. Wā, kua se oi, ianga e maliu mo se kangaka soi fua se i tūlong. Noa to us, e lea ia masisi. Wa nao Yesu ke biso, le wha le ilonga na, a le wha whetai lana i le tua, e le liloa i la lo se mea, e fi wal kangaka e fi alafia i le valanga. Amen. E mwhainga e pese, e mwhainga e vivi, e mwhainga e launga, e mwhainga e kangi. Hei, e mwhainga e, a po mele mwhainga palafu al tangata o le tua i lana upu i le ngalue o le nganga pa ia. Amen. Hallelujah. O nafo ia leina, mawhaina watu se upu e whapene isa moa te tala le fiafi. E mawhainga nga palafu al tangata mea lofa ma le operating o meia. E mawhainga fake ia meia o mo mea lofa le nganga pa ia. E le mawhainga palafu e sesi mengo o fu o le nganga pa ia. Praise the Lord. And it's very impossible to say that we do love the Lord and at the same time we disobey His word. Whenka, e whenga ka kele nga kopi pese whenga me ka ko kia lolofo i le tua, whenga e pese ia Yesu, whenga e kakalo, whenga e launga, whenga e kangi, kangi. Al whenka ia o lo kangi a kele uskai. Whenga ka ia ngā mea sori, ia le ri. Tolu fitu ta siri mai wa tonu numero whenai walau mai ei pe a em na mil so soani ale ai. Usi lau whafonga na ilum tau pule sa fitar tanoa tuele ne fiafi a. Ele o whakanga saua whainga malo ale manu fe ai. Vi ia leli. Ele o whakanga saua Samoa. Samoa lo watunu pele. Au wa lavane i a whai o na te whafonga mai le. I lota leo whatau waae e pese i fuile. E ka lunga lau whafafonga. Pe se waka lewa ka whalunga i pe a ia o le whainga tā ia ona e langona. Ia leri e alu ese lo le kalesia, si tia lo le kalesia. Ta fe ale meo le hau o iai. Praise the Lord, praise the Lord. This is our time, this is our moment. O lo taimi le nei. Tātou te wha mau lalo manta lia ai e suke riso. Bia leli molo wa wano ne fiafi
Via le li, na no fo tapena le sunga ia pali ia fain fa so mai le tanto a fiafi. Via le li, alleluia, o tala noa tu foi ma le fa maulalo i rumo le tu le ne fiafi. Alleluia, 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 Lord. We worship you, Father God. Alua si kianga. Ka fe le meo le akupu. Ta fe Samoa. Taua lo malama. Ai sidi atu na taua. Le fio o Yesu manofo tu mau i lo loto i le whaatuatua. Te koe laku. Taua lo malama i meo olo. Ea, via le li. Se i kalikali aku langa leo, i ele wala au nefi afi. Se o matue wha watu le talo no atu. Talofa. Hello? Ja, talofa lo sunga sa se reira tits. Ja, malo so i fu manuia nei, fu i vanga le fiafi. Ja, maar het so i fu lo sunga ma fatua, ma lo fu ele. Sa u i ta pu ia fiafi o te fia mana i le mata upure le luka e los fruto. Fa pena fa isfa le fa sa te no Yesu o le luka le los fruto le ua te ina Yesu ma mo sata. Ai fitani sia tu ia fine ma le fare lo Yesu tu fa tam fine Yesu ma so irtan a pai uno pa kala fanga le fa to to sutas. Te fia mo ma fa mo na ftara ina Yesu. A foi ni me de ta mata. Se me foi lá o mão. O te firma lá por ale fale lá o mata male lá o mão. Amor mole lá o Amen. Ja, malo lava. Malo fa aftai malo foi ma futa mai uso. Ia le ri. Ole matau tia yo si mele pa ilo fa soa. E tasi le mesi la fia tātou pēr wha tu sama wha matala ina le mengo le lau manta. O le lau o la lava yola. Ia ma le lau mango ia ua seitu lo ua pe au wa mwhaina wha tu sa ina le kako koko fui le sa mo ke wea kwa lai pipi ia e ke a paku pe ki pipi ia ko ia ua le wanga mango o le winga le whamtalanga. A whai o le unga lea. Already ua lau le unga. O le tangata ua le eise whamoe. Whawhewhe le tangata o la lava e soifua. Ai ua ola foi ua le ei foi se whamoe. Te i ka awhi kasi mea ska mai mele pi e. A whai o le unga le tangata ua le eise whamoe. Whawhewhe le tangata o la foi e soifua. At the same time, e ola fua a ua le ei foi se whamoe. Tala lai titi atu se kamai ka apu lea, brother. O isa la elu. O le lau tele leo le lofa le tua. Ma o i foi e taua langa i le lofa tu noa o le tua soifua siri ese. O isa la elu e tiklea lava ma faa manatuina pe awa wina na mua lava isa la elu i me uma. O le mua la leo isa la elu, wa yele me wa tupu, sa mua, a wa yele wa replacing le mua le, na o le avanoa leo titala noai. O le ua o maile lofa tu noa o le tua ia i tātou. O esa mo i tā ua ole, o nu ese, whapaupau, whanaunga, ale to asa. O le whainga tā o le mele tupu le teiminei. O le manuia le na manuia isa la elu. O le manatu au Israelu. La lava e pipi i ala tau le manuia lea. O le fatu atua, o le whaolotanga lua tapena e lea tua. Wo o ailo ia Israelu lona whawhita auri te lelea. O le claim o la lava e ola, sei tu lou. O le claim o la lava e mata, sei tu lou. O le claim o la tau o le nuu filfilia o le tua. Ai a le salamole i sala elu i le aso le nei, tatala noia whaonga le aso le nei. A whai hese i sala elu e maliu. E le i salamo moni mataria Yesu. Talofa. E ola fua. O le ise whamoe moe. Ai o le tangata te tauna i le whamoe moe o la i le ola. O mua maile si kau kalakalanga lai tiki. O le tangata le te tauna o lai maua le ola, maua le malosi, maua le vanua e whaato, e se masala mo, peita i ane, o sila fia le tua. E mantua leo pule la fo Yesu, tu sila matai ale, matai o lua tolu, O i la tau fe mai ia,
O le si vaenga o si kamai mea le, Israelu le, Fe mai ua lato pupuni le malo o le tua. Ie o lo fia ulu iai, sau ma le si fai, le si whalau te reina, a ua lato te le ulu ai. O le alofa lea, au whafonga, le uso whafonga Samoa, o le alofa foi le ma le whamanatu ia Samoa, se ua fia Israelu. Le alofa tūnoa le ua, alofa ngia i tātou. Amen. A whai o le melenga, o ia Israelu o le ngu o le tua, o le ia ono lo latou lea mana ia o Yesu. I le teimi le nei. Ia la whawhela ka koe ia sa ka usau ngoma le tua, e o mai fwoi koe a ki ringa whai me le vi ia i le tua. Oe, ki pipai, e whai si... Aleluia, o tātou nei o tātou e le e se whamoi mai whai mai o le whanau ngā tōsa, a le fo o mua lewa noa, ai o mai a ki ringa whai a me inosia ma me le vi e le tua o su e le tupe, su e le tamau a inga. E lau kele langa o se ka, o le mele te sau noa ai. It's the life and it's the heart to serve ai le tua. E siri atu na tāua. E tāua lava tātou ia e langa e le mwhai lava na mau alunga mar siri e sui sala e rui el por kalamele tu al teimi nei. Ia. E wianga. Ale, fale kongo le lau maka. Kakaungu sala mou. Ia, anyway, o la el por kalamele tu muri a isala e. Tātou anu ese. It's our time. It's our moment. O le tala tuspa ia. O se wha longo le si ufafonga le tua. A wal tue wha maa ani te ue le au ria tai au. So sonia tu na, brother? Ia, peke le la vai na sunga fa fenga i mo fa mal mai. Ia mami e fo proclame le po fa longo te pe. Aftai fo le mafuta mai, brother. Ang leile tu le fiafi ia le ri. Ya fa soi fo ia. Se foi. Ia le ri. Hallelujah. O nana la fo ia Yesu le upe whapea. You cry for you. You cry for you. Israelu. Hallelujah. Samoa. Hallelujah. Me ia mika i Samoa. O au fo le si Samoa se tu lo e te lo le telo me ia mika vale i Samoa. E susungu le afi. Te lo le telo me ia mika vale i Samoa. E mamau ai maletua. So-called Christians. Alena tanto o mai peo na au i le whasoa fo i a to o mawai atu. Po le whawhesiri. O le lau mango, o le iama se au ngā. A le ua alofangia ua maua se awa noa. Ta ua i tanto o le whanaunga a le to asa nu ese wha pau. A le fo ua maua le awa noa. A le fo i mai fie i se la ilu suri. Le fo ua maua le awa noa. A le fo i o fo i kau mai mea, fai mai le apostolo Paulo, o mea sao ngā, ua manatu, ua ota ona o le sili ese. O le Yesu. Le Yesu le sau ia Israelu, ele kalia Israelu. Ai whawhekai ele whapelanga ngaka i ngā. Ele whapelanga sau lo Yesu le kalia Israelu, whapema le tua, okay, that's it, na pulumu lo langi. Na misi lo Israelu la kua vangoanga, whai mai a whaasanga lo o ia mai a o i lata uma, o e na talia o ia ma whatuatua i lona suafa. Fua ia tulo i ele manue a vei lato ma whanaua le tua, whanaula le tua, e leo le tino, e leo le toto, e leo le manao le loto, a o lea tua lava. Amen. Lona fina ngalo alofa. Praise the Lord, praise the Lord. Sa moa tātou te le mawhaian ko sa loa ngai mai. Ma lie lo loto. A e kau mawhaki ama. Ma mapeva lau e kau awa o mea Israelu maanga mawaso. Pia le li o Yesu le tali. Se o tātou te fia Israelu me whinga kairuka ko wofoi. Ai o ae pi whale longa le mga oi mea. Se i ke wakuruka ko makaupu o le mele sa wil whaso le vai aso mawai antu. Pia le li, se o whamtala atu pese au se whamtalanga. Whamele upule tau e Paulo. Ai o te fefe ina ne pei ona whasiseina o ewa ele ngata ilana tonga fiti. E whapea ona whaaleanga ina o to manatu ina ia le tonu ia ke riso. Heavy a fo ia risia mea.
Fefe ka malo, ke lo ai malam la mal ke mongi a Paulo. A fe mai a Paulo so la mo ko yo fefe a. O te fefe, te le fefe fe mena tanga tole, o ke le fefe ya sakangi. Ai o ke fefe o le lava nga lua sakangi nga nge ia. Po lokai fo ima blind ai tangata ua te tau ona malama lama. Tangata ua te tau ona pupula o la tau mata. Ma la tau langona e leo sesi a mea ua na o Yesu le tali. Pupula e foi ka malo Paulo mai soli ai. Solo mua i tangata Israelu. A o se seinga o kuspa ia le fiosa mo fia Israelu. Tatou whawhetai le tua mo Israelu. Amen. Aua tatou te whamaululunga o tatou wama Israelu. O meia tāwai e lua. Samoa, se koe whaiaku, whaiwhe au. E whawhafonga matutoa, se tulaua au e teita. Au fia apostolo, au e keika. As long as we live le mawhai lava ona. Le upa e le mawhai ali nga kausa o inga le mea se ngai whaisule. Se maria lo loto. Ia le ri. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Umantu whawai. O le maatuli manu o Yesu Keriso. Umantu whawai lau apostolo ma lau perfeta o e na valo ia mai le fio mai o Yesu. Lau apostolo o mai au kamai establish noa. O le ekalesia, e kasi al keime ku uel whawai. Sa moa whamolmole le whai au kou loku, whai kou whawai, apostolo lea, perfeta lea, a lea. E kasi al keime ku uel whawai le ekalesia. It's only one. E kasi al keime ku puai. Ele vi ia o tama, ele palafua ta Joseph mole mole. And it's sad. Let me say this. I'm not going to mention names. Vi ale ri. E mangiki ngiki roka kingo o kalo fa kwa ele si foi au nga fia poskolo se tulo. Hallelujah. Ya wo kelela be sorry o le simia. Ya ol pole me mo wali pe o nga le usikai. O le fia lo sorry kus pa ia. Fa fonga o matoto. You cannot, ele mawhainga claiminga, o oela iei uma mea lofa le nganga pa ia. Let me say this again. So se whaife aua e whapea mai o la iei ai mea lofa uma le nganga pa ia. All the gifts, run away. Amen. Tangata o le tuawha mai a Paulo, e lima uma, e vai uma, e kalinga uma. Ia longa winga o lea, longa winga kalinga vai maka isu, oisoli. It doesn't align with the word. O le whai te kenga foi leo ka kouia ua whaisi kele o kausanga i kongo le whaalatanga. Kama foi leo ua pawai aku pe o ko kele le kalesi. Anga peise i lolo wa e kalango o wasiri aku lau loko ma lau whaamitalanga ma lau upu na i le upo le tuspa ia. Malia lau loto. E kele i maliu o kele i oki moskangaka. Nga o Yesu ke riso lona suafa. O ai tātou se i tulou le ana e femilo sa i ele upo le tua suta i kako. Na. Ele alse se tātou whaamole mole. Via leli. Praise the Lord. Ele whapea o ko kele si a kau a mio nga whapele ua. Le hai ali le e kako ke hoa le upa le tua. Whameltanga tau le tua le tusi ne fiafi. Au te fefe ina nei pei ona whaasese ina o ewa le ngate lana tong fiti le vau. Ina nei whapena foi ona whaasese ina le tonu tau manatu ia Yesu Keriso. Jesus and Jesus alone. Samoa. Ele iaise Yesu whau popo iei masesi a mea. Pei am tau alanga ina le neipol kalame. Ele koe whau popo lava iaise a. Pero to menga, ele koe whaupopoa i eile a, sa paki. Via leli. Ta lofa, ele ia mase me koe whaupopoa i ei. Ele whaupopoa i se furuai. Ele whaupopoa i a sesi a mea sa moa whamolmole malie lo loto. Ua lava matutoe ato atoa me uma whamele upa tamalo Paulo le kalesia kolose. O le tumu uma ato toa o le tua. Le ua tu e le tua ia Yesu Keriso. Amen. Ato toa. Whamele upa tangata le tusi le kalesia Roma. Na ua la tu manuia o le ato toa o le tala le lei a te o tau. E le whaia le tuangi a whamea. Se i whamole mole. E le whaia le tua se whaolakanga a whaolakanga. Ato atoa i lungo le santauro. Amen. Vi ia le li. Mena leina ta ua tatu o hai. Tangata ua tau a mio tonuina fuina. Praise God. Ona o lona lava alofa tu noa. Mai fuina leina o mele mta upo tuspa ia. Le upule le whatatau le. Hallelujah. I le sa tauru. Whamai o le mea. O le mea valea. Ngai valea fa me sori ala fa vering vai mai lia kei kanga ka ai mesi ala pe fa pe
e sila fia le tangata. So le kakala e si le o langa kakala yaso la e vai so le lau kala ngoa mai a Yesu. O ngā ule le ngutu mesuri. Ka ule ofo ia. Pula yo e peke fiofo peke le ofo ai a fai o le tangata ua alo fangia le tua ua sala mo moni mataria Yesu. Mana e pa Yesu. A fai e pa ule fua o le saito i le ele mapalai. E tu mau. A fai e pa ule fua o le saito i le ele mapalai. E le tu mau pea i le metasi. Amen. E leo se upo titi e le upo Yesu. A fai e pa ai le pala. E ke fiu e ke loku soli. Pe ke fai fe au pe ke aveo e ma kai kai o ko we kalesia. E whamaulalo tato loto i le ri. A little while ago, te mantua pepa se tasi fwe usa wauna sa tato. O faisi dewa le lopo. Ia le ri. Poso e fua pesi usa po. Hallelujah. Ale a few years ago, and latu le nei uso, le nei au na foi le pe o manatu ia teitai. Mai se fa mo le ape faina e tango e fa u me lo tofi. E lo tofi o le. O l'apostolo. Ia la ye foi tanga tal matu maftanga. Ia e te mana te fa ua una e no saulo te halu lalo to ministry. Ia. Ma molonga ingulu maki ma si uso le ngafi afi. Ia. Na molonga ma ingulu maki ia mo uso sakulo se uso faku ia maloa fa kai foi le alo me sininga mo via o nga e o ye le lo fole tu fa lo lo le so fua fa so ma ia. Ai o le kam ka pu ia malia lo sunga. Ele mano fa ele ma fa no fa na me lo sunga. Finga tau no po le tua. Na tau sanga manal kanga ko o ki foi o fa ko malia lo sunga. Ele ma fai ona o suia le upo le tua. Amen. Fa matala inga tuspa ia o wina tuspa ia. O meio apostolo. Espeso ka manga. Ngas ko fulua apostolo ka mai mamoi la ka pungi al kuspa ia. E fe mai ia se fulua apostolo ale tamai mamoi. No fa tu le sisu. Ia malia la lo sunga. Ele ma fai no o fai le tulanga. A fai ke suma ngi fa pe o kanga fa ulo ko fai fe au po se stulanga. Ia atonu ma fai no o tati tala no foi ma tati fia mala foi lo sunga ma le tulanga nei lo sunga ma le ulanga ma le oka. Nango ka kuile ele kulia foi le va pe amanga ia le la ke le ka ko la le ai so le fa mole ele ska vanga po i kiringi la. And it's all about a lo foi le tua u sta ila na upu. Ele ska vanga lo ko le ska vanga po i ko keli. And it's all about o le whamau lalo tātou ma o le upu monia le tua. Mana e upu na tau tangata o le tua. Mai a lofa tangata i le tua. Sila fia le tua tangata na. E leo se kauwanga hato le po i usiri o ia. Ia le li. Amen. Praise the Lord. Me voi na leina si whafufunga. Merka maloa le apostolo. O te fefe ina ne pei o na whase seirina. O eva ele ngata. Malama ka malo. E ui au fai inga sakangi, al keli au kanga kao lai makua ka waso ya. E ui anga fai inga sakangi, ala ea, makua ki e mea sakangi di uo kele au aunga, so call au aunga. Whamaulalo tātou loto i le tua. Te lor mea leina whainga whiena ve vesima, whainga whienga nga whase seinga. Can I say this? Pride of life. Mole whai longa, mole whamawalunga, whalei longa, whavalvalea. Te koe laku kasia, mole whamawalunga, whalei longa, whavalvalea. Ia lofa Yesu, ia toe au te ita. Praise the Lord. Au te ita. Hallelujah. Hallelujah. A tatu tala noi mea tau le tua. There is a different Jesus, different gospel, different spirit. O Yesu lena tala no me tuspa ia. O ia mai le amatanga e o le ngatanga. O ia o le mua o le muli. Na sau o le pepe. Of course na soifua mai o ia o le pepe. Al famtalanga tuspa ia Samoa. O le Yesu le tuspa ia. E lena o se pepe. O ia lava o le tua e o mea uma. O ia na whaia mea uma, na whaia foi mea uma mo ia. O ia lava. E na fio mai le tino le nei, ona o lona lofa ia te oe mau le tangatanga sala ia lave ina. O le Yesu al tuspa ia. Se whafafonga whamulmule, le foi laku laka foi, alol foi koe whienga i masinga, ia maka foi nga kakangi mo
Mo pese vo yo Krismasi, Maria lo loto sa mo, ai lo fa ia Yesu. Au ke ko celebrating nga so Krismasi. O e mam mga akasa kangi kako ia kako ia tanga so-called Christians ale ka waso yo tato mata. So le ko pepe Yesu. O e mam mga akasa kangi kako le makalanga yai. Hiro ko pepe Yesu. Amen. Nere ko kiki afio mai lona matauti. O e malama lale. Ma kwa fa aku kanga kai kwa fa aku la wali e tau tala tu spa ia. Tu si falinga. A ole te me fio mai mai sa o te mai mamoi lona matautia i lona to safe mai ya e mangaku kanga kama ai oi maunga e mafuli mai se tanu mi ai mal to sao le tua ale lava Twitter sa mo pepe ko yang sia ku le la sko ka ko kala ngo ka ko sa mo ai lo fa ya Yesu sa mo ai fa fongo ne fiafi ai lo fa Yesu o ke ko tweetinga o ke ko fa ilongo hingal nga so Krismasi fa le ilonga akai sa kangi ke le ku pela fa pisingisi ai ka lo fa ia Yesu le u lai kangaka. E leo pepe Yesu so le leo tue pepe. Leo ko kiki a fio mai lona matautia. I lona mamalu, lona siri esi. No wonder why fo i ke fai kaule kuspa ia. Nga wha makala mai lo le fale o manu mfuna soifua Yesu. Nga uma. Nga yeri fa finga lei ko kongol kuspa ia siri aku ngafai mai lopo Yesu. Mga kuan mel fa finga lea. Mga kuan fa finga lea. Mga kuan ngal wengal fa finga e ka u aku. Poto le tua. Praise the Lord. Ya pule oi. E matu fole ne yaso malau fa fonga sa moe fa pe on mena pule al tangata ya of course faila filfilinga. Ai tala no le upole tua. E olona vai ina le upole tua le meta otoi. Malia lo loto tanto sa moa. Ile ko yise mengo se pule oi. O le tala tuspa ia na maliu Yesu mo tangata soifua uma mole lalo langi uma sau malesi fam talanga na maliu foi ina ia le teu si tai pea o e ola pea ia ila tau. Amen. Pomoni ale upo tuspa ia ele ai ase alofanga e ke le lafi ai o le upo le ola o le upo le amiotonu o le upo le malama o le upo foi o le alofa o le upo le manu malo. Le la fika ko. Amen. Ia le li. Yesu le na so aniatu fa metanga tole tu sina lo konito mta pasutasi. Mai jo le te malo Paulo te fefe na nei pe ona fase se ino evan ngata. I lana tonga fiti le val me funga le ala inga. Avatu pele fa soa ma le fautuanga ma le fa malosi ya tatou tu pautina ia wakere. Ola le o le faila unga ki ngai o ai le wo nga laku mo fai kau fa fio le o ma kwa o fia ka mele ko ko mani lo ta o teita kau fa fio fia kwa le o kwa le fa fai au e le fa pe o fai ko fai au fa fine poltina tu lo wa o fa pe le ya lo nga wa wai e le ma fai nga su ye ka ko le kuspaia. Amen. Maria lo loto go through the Bible. No tu si fa Paulo ia Timoteo. Qualify o kanga sa ngai ave ma au na. The bishop. Hallelujah. Epicopo o te mai lo tina. Amen. Maria lo loto Samoa. Ele fa pe walwo ia langa le o manga ia wola ko tapu inga mantu e kale si ma kele ko la langa fa pele ia alwo i ro nga wo le linga le mangwia no. Ka ko fo ia como le. E lolo wolo foi le tua, uskai le upu. Ai le uskai le upu, malia lo loto. E se foi la me o ele o le uska ia, e se foi fa va we ai. Can I say this? Ole leo mua le matautia le temi le pa ona ina fa tau no pol kala mele tua malu si tianga. Oi o tangata sa manatu, they were so mafau la tu. Wala to manatu ama mawaluma, ole sa ola la tu te faia. Te lolo po tanga tau le tua, ma tau te le mawhai onu whaia se mea le te tau ma le upu moni. Amen. Na o mea te tau ma le upu moni. Vi ia le ri. Praise the Lord. E le mawhai sole. E le mawhai. O tele nal whawhita auri a. E oa fo i le tūlanga leo le asole le aso maliu a. As long i le lofo le tua. Ma wala mātou ma losi whatau waa. E le mawhai a Samoa. E mangu malo alu pumongi. E whasao sao angai. O le saswani atu. Ia le li.
Praise the Lord. Peke le fia mai. Le upa ia le alofa i le ngatia. Peke fia kau ai maa mai. Pule lau sunga. O lau te talo. Alofa ngia le tua ina ia whapupula ina o mata. Amen. Whai le ai. Oa. Whai sa mātou pito la au. O le ola e tu sa malo upumoni. Tā la ina le upumoni le sosoani o le nganga pa ia. Wha malam le maina. Hallelujah. Talia mo le talia. O le whirwhilinga sa o loto le Samoa. Ai le ngungul por kalame manu malo le upumoni. Praise the Lord. Yesu na whasa tauroina. That is the Jesus. Peke ngalo fuia ke oe ngisi a mea uma e whakakau ia Yesu ma longa kupuanga ma longa kalaanga ma a walawa le Yesu na whasa tauroina te malama mai ma e ola matalia. Walawa le mo oe. Can I say this again? Peke le iroa Yesu, peke le iroa mea ngawhanga we peke le a walawa le Yesu na maliu. Tanu mia te soifua mai ona na lofa ia te e te iloa mai mamlama mai whātua tua mai tu mauai. Walawa le na mo oe. Amen. Walawa le Yesu na la ve ina oe. Hallelujah. Amen. Amen. Ai aola na e balam lama matalia le Yesu na maliu mo oe. O na matale o na whalau tele le tualo malama lama. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise God. So soni le li e tue leo whapeo kalangoku wapea ngal pouanga awai ke koe alu e sa ilise si mea fui le lau kele kuspa ia alu mea si ka ualu malmama. Melo pala apostolo Paulo o te lea latua ma sesi mea ia te o tau ua nao Yesu ke riso na faa sa tauroina. Amen. That is the Jesus of the Bible. O le Yesu le nga lea mga ia Israelu. Mai ngā fio mai lona nuu le italia e ona tangata. Yesu le na. Yesu na faa sa tauroina. Fai mai Paulo o te le latua ma sesi mea ia te o tau e kalesia ua nao Yesu na faa sa tauroina. E leo le Yesu le foi o nge forkisi masi ia o Yesu o whanga o mai o Yesu o whanga o mai a se tu lo o kika. A se kawaso foi a se kawaso. Se pupula ia. Amen. Sad to say. A misa tatou ia lunga. So called Christian, so called au auna. Au feo Sofia i me vo ia ma su e tama ainga su area. Fa mo lalo tatou loto i le tu Samoa. E lo fa Yesu ia te oi. There is a different Jesus. A different gospel. O le gospel le talanoina. O Yesu na fasa talanoina. Same thing. Yesu na fasa talanoina. Amen. Amen. E le si gospel. Nga masawa le si gospel mai tamalo Paulo se Galatia se ola se kwa ku vale se nga maka fale nga umane u fale tino. Ia mane pe tu se ia Galatia le la ku le la ka ngo kwa o Samoa se wala va ia nga vale a. E lo foi Yesu. Hallelujah. Amen. Me lo potanga tau le tu na mata fale nga ngai u fale tino. Maka ki nga men ngi kemi soli. Ya na wo fale longa ko singa meri. Pe wo fa molo awa ko ama pe wo fa pe ya la wo le ufia kwa kautanga wo ko ma wai lu. Ai lo acknowledging ale se langa fai. Ele o fa mo lalo se langa fai wo ai lo ku fa la ingole. Me ka kupe mo me ka mo. Hallelujah Lord. Ya wo no fai mana ni tulanga pe se I u fa pe mai wa. O le mea mai le tu, o le mea ngakupu. Feo lolo ale, le mangava mole o le mea ngakupu ia, ai le o mawhai langa acknowledge, e le o mawhai nga whama ulalo ai. Alwa tu sea ia, I'm sorry. O Yesu o le tu alofa. Ai malia lo lote leo se tu e ulangia stangata. Kako ke le palafua le tu e tatou me whai. Amen. Kako ke le palafua Samoa le tu e kako upu whai. Amen. Hallelujah Lord. There is a different Jesus, a different gospel. E leo pule tau e Paulo e leo sesi foi tala lelei, whafonga matutoa whamurmole. Awa iaie ua whaatua tu valeina o tou. So se ave fe aua po so se aua unga Samoa. E whafonga ako saule fe aua e pe e sua lua foi le, saua la e pe e masi nga lave foi leo la su e se mei kua. Koe al ka umai ole ngore a inga kalu ele manga oi mea. Ai lo foi le tu o le van ka nga e o suije si me ke ka po ai. Ai lo foi le tu.
O e malam lama lau po Yesu na lafo. A fe me ke alofa kia ua siri sesi. Pe siri fai fe aunga o levan kouro loku. What a waste of time. O ke ika. Fa fonga mal koa leo se upatiti. O lo po Yesu a fe me te alofa i ta ua siri sesi kangaka. Mai maule kaimi. Amen. Mai maule taimi. Lau tau ti ngā ua te. O lo le alofa fuina oi lo a inga. Pe a fa fonga mai o esta mamas tina. O lo le alofa nei lau whanau. E ka koki le alupi o ia fa pe hawa. Amen. Praise God. Alofa ia Yesu ka koki whakau wa. Let me say this again. Tātou te whatau waa. Tātou te vai tau mawhai. Ai esele mengo le whakau waa. E esele kako le upo le kako ke le ako koa. E esele mengo o le ola e tusa ma le upu monia le tua. Esele mengo o le ola whaafilongia le upu. Pia leli. E ingai upu e a tono folo lai kiki e folo ngakara kiki ia la paipe e ngā o ngā whailo a. E ile se se ngolo upu le o le awa o se se ma le awa o pepelo. Ia ua fai o se se e ma faina sala mo fa maulalo ia ma te fa sa a le awa o pepelo wa laule unga. Can I say that again? Amen. O le awa o se se po le awa unga se se a fa maulalo le loto pe a fa malama maina ma manino o se se le matala. O le tua lofa. Ai o lo menga mo le ya o fainga kalo a mai no tanga tau le tua a falongo tanga tele me monia le fitalia. Te lo le me matautia e fa tanga le tua le me se se. E fa tanga le tua le me pepelo e la unga ma wa. A o lona i unga. Ai ana fa pe fu la o no tanga tau o se se inga ma unga le o se inga kuspaia. A fia na lato o le fa no anga Samoa. E le na lato a fai ko fien kanga ko lai ko kongu o le maftanga po le ministry ka lofa listen o si me fe fete titia na tala tu spaia fe feke a ko el palunga awangi mama sangi lo ko pe ia nga ngai ese senga nga ia langa ngai ko ke fai el me ngai ma ko ke le fai ia it's just a different e malio tatu loto si me fe feke kikia fe feke a ko ia le palunga. Amen. O le tua alofa. O le tua fo i reu lungia se tasi. Praise the Lord. Hallelujah. Te lole me lena tupu matango fia telefoi si vala au lena tasi lena vala au menefia fia ono tatu taimi. Ya. E whikangisi a kari ko Yesu or kari nga. You cry for you. Ai sea. O le mele o kupulungu sa kauru. O i e fua uma ya. Le unga o ka ngaka soifua. Ai meise ka kouia wola mari keimi le maliwa Yesu e o mari ngai kaimi. Amen. E le avea o e lo le loku i se oli po le pafi. E lo fasi o ka ngaka po lo muri lua. Nga oi fao mea pepelo e avea o i se oli. No. O lo lea mana ia o le lofa tu no le tuela maliwa Yesu. Praise God. You go read through the Bible. So ani le nganga o le tua. Mai a, fwa i le nganga o le tua, fwa i le nganga sala me tonu wha masinonga, o le anga sala o le whatua tua ia Yesu. Aisea, o le kari lea. Na whatau nu urungo le sa tauru o le tali mo ta ngata soi fua uma. Ta pena e le tua, ia ta ua i le tua, ia vi ia i le tua, e le vi ia i kako. Poko i o le tua. Na ngā kuri e whapipi e so kako lelei. Ia o ngā alu fole le menga ia langa ole. Langa ole kama, ole a inga whai mem whai langa ole au loku malosi. Ia au loku malosi ali eo. O se ori ngā anga ia isi a kako uamio. E ke fia mika mika ele au loku malosi o se ori la iu iai. Humble ourselves. Tato wha mau lalo iru mo le tua. Se tua ina lofa se ta mai na wha mau. Ni usua wauna. Se tu lo se osu ea kako mea le swafo Yesu. A wasu elu kako fia marua lii. O kako whau vi inga i mea le tua. Amen. E fiu le kalaka e lafi fe mena upal kuspa ia i lo le lau i onga fua o le mela i le loto e punga mai le ngutu. Yesu le tali. Amen. There's a different Jesus, a different gospel, and a different spirit. Whai o koe le spirit o le nganga o le tua. O le nganga o salo tonga. I le fua i mai le nganga o le tua e wha mata wai. Ya wa fiengi la unga wa fiengi fai feo ke fa longo sa ule mepe i fe ku mai oi. A like ngo fua paki malu e ruo yelo wao.
Ia le li. Awa ke kali ia, awa te, ia mataala ta tau whamili tala tuspa ia. Tofo i mea uma ta au whiri mele lei. Ale o le lue a mengi se ki nganga whalonga ko ngasi se mele sa urunga a mengi a. Awa ke kali ia nganga se ma wa onga se na langa a feki e lo soi fua. Whaale nganga. Amen. Repute in Jesus' name. Hallelujah. Praise God. We worship you, Lord. O le nganga o le tua ele o se nganga whamakau. O le nganga e mawhau tonu ai. O le alofa ai. Whamalosi ai. O le nganga o le tua, o le nganga i te ina i tātou ile upumoni uma. Amene. Tupu mai le mea moni le nganga pa ia. O whea le pepese e kako ulkere o kako ia pepese ngeima. Kako polkalame ma kako uloku ie whai ai. So easy to claim o le nganga pa ia ma whekangisi. So le wha mole. Sa o whasoa ma so soani le lato e pa iai. E ke levi vi se nganga pa ia. Sa moa, uso awau no whafonga ne fiafi. E ke levi vi ia, e ke levi ia le nganga pa ia ngi me whai. Tala tus pa ia, whamelo po Yesu, o le nganga pa ia, e vivi ia Yesu. Amen. Hallelujah, no wonder why whamelo tala tus pa ia. O tau te mati neia, let the Spirit take control e. Ia wau nanga. Wheso soani mali matai tai tātou. Amene. Amen. Anga whaingo fi, anga claim e kako o le nganga pa ia, o le nganga pa ia. E pakia pa kama si kako wami, wa sori. Se whamolo mole. E le ma whaina tu e mai le nganga pa ia o le tua. Se mea e whase se ingalanga upu. No. E le ma whaina tu e mai le nganga pa ia o le tua. Se mea e toi against the truth. Ma lio tātou loto. Le nganga o le sao lotonga a o nei na taita ina e le nganga o le tua. So le ki sao loku. Ai aki le inga e ola ki whawhiawhia i le tua. And it's a freedom. But it's a freedom to love and to serve. Amene. Le puna tusi pa ia. Puna paulo ia i kalisia i kalatia. O le sao lotonga ia e au na malo fai. Fai mai aua paua o lea. O ngi vai foi le sao lokonga ngi a vea makonga fiki. Oka. Ole tengto skele ngā o le sao lokonga le kako ke ola. Wa piu se kako. Samoa. Kwa a piu se kako. Ala piu se le piu sai. Ia wa fai ale men fie kanga ka ia. Fai ale men mga ol kanga ka ia fai. Au fai alanga loku fai. Au mga o fai aku fuo. Ia fai aku kala o fai. Without a reason. Male fina ngalo alo fo le tua ina ia malama tangata. Ia ngā sa ve wal me le fai. Ka ko kusina nga fai kawang ele fia fai mai la apostolo Paulo ai o te fefe na nei pei ona fase se ina o eva ele ngata. I lana tonga fiti le vau ina nei fa pe na fo na fase se ina manatu o le kalesia ina ia le tonu ia keriso. Church, Samoa, ia le li, ia lofa Yesu ia te oi. Tato au auna male faa maua lalo. Le nganga pa ia. Te whamanatu le nefia, i le vivi i le nganga pa ia te ia. Tatou, uso a kerusiano. A ol to uso ia Yesu. Au te whasoa atono le wlau le tua ma le upumoni e so sani ia i tātou. Hallelujah. Tatou a tatou whai pesenga ma vivi i le tua. O le tua leo se tua whaso e sai, leo whape fo se tua se longa se tu loa se longa ke e wha kwa langonga oe. Ke pese maali e hao mai lo loto. Alai te langona le wha manua to lo tangata i le tua. E le kuria se lom ko koe pa umai lalo le falsaso le ae. Be careful. Amen. Be careful. Samoa, usa wauna. Be careful. E leo se kua e whai pele tua le tatu te tapua iai. Pese atu mai lo loto i te langona le mawhana whana na aolofa. Ea, pe whai pele tua le tu te tapua iai alaina. I'm sorry. Ui ke ika. Se whai whea fua, se whai whea hua. So swangi le lia te oe. Nea fiafi. Praise the Lord, praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Tatou matala. A whea tala tuspa ia ole a fio anga ole atua ala ilona anga pa ia le to tonu ia te oe kerusiano le tangata o salamo monim talia o ia. O ila le koe welcome Holy Spirit koe sau. Ole a fio le anga pa ia ole tua ia te oe. As a believer. O ila le koe pese koe sau.
Nono winga lai e sele nganga lai to tono oi. Tatou matala. Pe walo ia pe ua masangi ia. Man, e tatou woi le upo le tua I re fa pe ua masangi kaku ngā lor si sea ia lea. E alofa Yesu ia te oi. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Maybe le fina ngalo alofa le tua. E o al keme fio ma Yesu ke biso kwa ka ko feilo ai nga ma le tanga te alofa moni mo sta ile tua lana upu moni. Vi ia le li We don't have le fa pese longa ka ko ke loku fa kasi. No. O le faltanga. It's all about living to please God. Amen. It's all about honoring le mena tupu I lunga o le satauro. Tātou te whātau waa na te sila fialo tātou vai tau mawhai. Ai le leire vai kau mawhai e wha vai I le upu moni mea uma. Ai le angal kako, kele le meo kako vai kau mawhai koe. Ia le ri, anga leile tua ia teo le ni fiafi. Praise the Lord. Praise the Lord. Fia lolo mea koe au fuli wha soli ni fiafi. Ia ono le tātou matau pule na. Le me leupa Paulu. O le me whaina Tina. Can I say this to na I le tupau Tina. Malo alfa malolosi. Maloa. Ai ole fautuanga. Ai lo fa ia Yesu. Fa mamau mal pulela. Amen. It's not your calling. Atonu me faina fa ngai tu al te me alwe fa outreach. Au to tonu al tino ke riso. Ai lo fa ile tua. Let me say this to you tonight. Stay away from that. E au na le tua tapena ine le tua. That is their calling. Outreach o me mwhainga wha o ngai kako. Mawhtanga tina. Mwhainga wha o ngai kako. Mawhtanga tina. Tutulai tina o lai eiwa ei matua wha le nganga. Wha malolosi vi ele ni wha malolosi e ngā. Al teimi al tino ke riso lo iei au na le tua. Kako whai kaumar koko al kuspa ia. Amen. E re wha le kongul por kalame le tua. O le ngofo le ulu. Ia e whai el siu le. Amen. Marielo lotu si o keika. I re valea le tua ve ia oe le uru. Ia e sau e le uru mo foi lalo e sau e le. Le ki ngai whaine me lea mwha kongul me lea. Maria kwa ko loko. Whai mei ala apostolo o te fefe. Ina nei peo na whaase tene. Ele iai Paulo le temiria. E vange melka malu. Wala mafuanga ngā lenga wha le kongul e lalo langi a koa. Ia o. Whakawea melka ko kaimi a. Ele iai Paulo le keminga wha le kongul ngau so whai e eva ya. Fao so ele ngaka. E sau ka malua. Onga ole kaunga ka ole kau ole kalesia ole toktono fata we. Koe vange melka malo fa mai sole. E kalesia sole. O te fefe ainga ngi pe onga fase se inga. Koe apal ka malo elea. Ile a ole me awangi i. Awangi i asinga ae. E alol foi koe se ai foi. Tina. E alo foi a Yesu. Ea. Stay away mal bulela. E timi whao ngai lau se fua te tau tino pe te talo ma. Ia, awa keika. Via le ri. E se ale le nuo le tua le na whai atu mai au o le aingi ni kai. Ngā ngala inga kula isi perfeka ngai sua whai ai. Te poro. E se ale nuu. E se le kalesia. Maria ka kuloko a ora mixa pinga mea. E se Oi fori ki ngā lenga, oi ki ngā ianga osu e. Sa iri e su le kunga mau. Ia e sa ngā hoa sa iri. Ia waku makuma me mangongi. Iri yo e la unga kongo se kalesia. Se whamol mole. Whamol mole te lor tala tuspa. Ia le me matanga. Le tau te tala. O whawhine i te tono le kalesia. A wo manku me le tua le mengo le ora. Tala tuspa ia tusina le kalesia. Le kalesia konito mai a. Let all things done decently and in order. O le tua. So le. Se leo se tua se kuloa e whaso e sai leo se tua fo e kau au kangol whaingoanga mea. Ala na upu leo fo ai. Le sosoani lo nanganga pa i le sosoani siri. Yesu o lena maliu. O le tali nao ta ngata soi fo uma. E re ki ngā inga kau whau popo i se mea. Amen. Amen. Whamanu ia le tua ia te oi. Malole on sai whawkai lo kai mi whawango inga. Via le li. E alofa Yesu ia te oi. Awane ngalo. Samoa. Tako Samoa kangaka. O nuo Samoa. Marielo loto. Ta whalongo i se mangi. Hiki aloka ki ngope ka whalongo i saungonga. Isi whaiwhi au mai. Langa o Samoa lungu o le tua. Soli. Ia ungu o le tua. Fia kasi walu kolu o. Whakua ol kala lelei. O wheke oso mai malau Samoa lungu o le tua.
whawhekai wo o akul whaal kanga i Samoa. E malia ka kou loko, e reo ka kou ngi salairu. Ua fie salairu mal whale kongo le mea. Ia le ri. Whawhetai le tua. But we don't even have to be in kaka i salairu. Ale lo, ma mai te olemen tupulungo le santaru. Ale ka kou au wala le ngā. Ale kali ngau ka kou. Nal wha mau lalo a, ta lia le alofa tu noa nal maliwa Yesu. Tu maua ilo i ngā. Ola e whawhia le tua. A vea oe, ma whamanianga monisi. Manua mawala ava noa. Tomorrow may never come. Tomorrow may never come. O ka mua ngā le makua le fia. Complain nga ka ua kuspa ia kusur whalinga. O leo ka ngaka wale o le whalukanga. E reo ngi reo ka ngaka lae o la e whailau langi sia. They know o le mea ngala kou whaia. A o leo ka ngaka ia complain ke mea losi ki au misi. O leo tangata ua misia. Ai sea. Mena ta ua luma malama le leile upo le tua. Vai ton wina le upo le tua. E le fwai nganga o le tua e whapolonga sesi. E le fwai nganga o le tua e wheku sesi. Oi lava, so se keimi ke whafunga se whaiwhi au po se kai o whianga kapua ia ia pi e wheku oi. Ta talo, whamangalo ia, au levan kaunga e kango iau se vai. Sa iri se me ke kapua i sao loko ai. E le ioki sesi se tulau e le i maliu se whaiwhi au. Pena fwoi lo tangata whatawaa. Wa na o Yesu ke riso na whasata roina. Na maliu mo oi, na maliu mo au, na maliu mo tantou. E le kaunga o fie lo kau. Kaunga ka. Me ngawha mei paulu, ne ai. Awange i pui al kamalo fa mai ngai pe au ko fa le kongu mkanga. Ne ai e sa malia lo lotu, ai lo fa ile tua. Ya o sta ile ma fa lo lotu rua. Ah. E ia se me o rua mal kamanga lo ska ia fa mai alo po Yesu. Fai we nei ne fia fitu sinale. Le peru am tapu lima. Fe mai e uia o yo le alo le tua. O mena tingai. Na o wina o ia ina ia I lo no sky. O ke mi muanga al fain kaulo sky ia olea. O le fa kongo ko se me fa ia ala ki kinga. E fengo via la sky pe loko via la o ke ia. Ai kinga la le o ngal kuspa ia e for ka. E fenga ka ia ngo lu yo o lo sky mo lo malo ngo sky. Ai mangu malo inga aka. Amu ia oi fa finge uma. Amu ia foi oi tane uma. Alo ma whanau pele, whamanuia le tua ia joe. Samoa, e lei maliu fua Yesu Keriso. E lei maliu fua. Tātou te le lavatia le tō saolo a ngai mai. Whamanuia le tua ia joe le nefia fiono le tātou teimi. Walu tasi tolu wha oli maiva. Walu tasi tolu wha oli maiva numeri te wala o mai. Ipe amna mil toswani, olua fitu ono wha whalu o tasi wha. Olua fitu ono wha whalu o tasi wha. Wala o mai pe amna mil toswani. Ole vai aso fau. Ya nau tatonu nau si le fia tātou. Le o flow e kako valu ngei. Aso salu manai. Se fulu. Valu, se fulu. Valu, se fulu. Alu eva penga. Alu whawhtai le tu. Ya le ua matala le ava noa. O aso sauma. Le tātou por kalame. Fo le vinga le tua tu maulu tātou whatau waa. It's an honor to serve and to live under His grace and His grace alone. Whais talo nefi afi. We worship you, Lord. O mātua tua malo whawhitai. Father, ma lo lava, ma lo whawhtai le whatasi mai e le au noa. O te talo lo mātou atua, so se sa mon whawhafonga nefi afi. Ngalue atu, ngalue ane, ngalue ifolo, nganga pa ia. Whamanatu e taunga tale tau o le tangata. O lo toto Yesu e lisi sala e lisi pepelo. Whamole tama. Atu te whatu tua ma teletonu. O le mele ma whai al tangata. E lisi me whinga tai lau a fio tama. Siri o wala, siri ese lo walofa tunoa. Fai a pelo fina ngalo e leo le loto le tangata whaaftai e leo foi fuala upu nefi afi. Pe le talia foi e nisi tama. Whaafetai o lo i el samo o lo whama ulalo ma whaafetai e lo na loto i ate oe o no la upu. Si tia i ate oe me umal tapua inga, ale uso, ale ngata leso, se samo o mantua ni pol kalamil te talo o no la upu moni. Whamanuia e tu sama la upu. Whamanuia si o matua tunu pele o samo i o na teitai. Whainga malo. Iona tangata nu tama. Lo mātua tua lau whalatanga tāpenaina. Wha mole lo mātua tua. Ia uso tama. Anga le leila ua fio. Mātua wola whatawa. Le tō lua lo mātua tua. O maola whatawa. Si tiu alofa me uma. Hiu me uma I lo viinga. Whamanuia. Ile a inga le whatua tua lau tele I so se ngangana I so se lanu. Le whangaloina lo nu o Israel te talo. Ia vi oi, whawhetai tele, whamanuia leo au nolo tiute, o le ainga. Ai si tia ia te oi me uma leo nua. Ia vi ia oi tama, whamanuina oi tama, whawhetai tele ala ilo walu pelo Yesu te talo al whawhetai. Amene. Ma
Amen. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. Sa mole tunu pele o e whaafonga le tātou Paul Kalamele na e manu malo le upumoni sa tāpena ina mafonga ina atu sunga le whawhenga ia pasta titi sāne pēme te fofele tua ia Tania. Ia, anga lele tu ilana o ona ia whātu mawina le whaunga mana me tamu susua pēa mo fo il whamalolonga i le tino wa fo ilu whale maru whafo i le wala wina wa le atua molono whina ngalo. Leo tātou aga me le tātou Paul Kalamele muni muli e taua lunga iai ia le tātou proklame le ia fiafi o le toe whaao laola le ulua ia lofa o whaatasi mai fo ia o ona le atua ne ia fiafi sunga le toi ina ia fiu kuini taala ia me se foi o le sunga le toi ina ia toa la whao whanoo ia ai me se foi sunga le toi ina ia a puru reu pena o le oa mafuta mai ia me se foi sunga le toi ina ia toa whaava o fefe la tau ia lela fai ma ve au tau lunga le tātou Paul Kalamele le fiafi e talo atu sa moa ua le tapeina lau le tio whaafonga mai pēa o lo lau sa tau maftanga wha le nganga tā oso ina i tātou i le neva yaso o Savalia. Ia e fia fo i to e fatalo fat sa mo i la fa fonga mai i le to so ino le tanto Paul Kalamele nei o le to e faulo le lo lofa fa malo le so i fua la le lofa le tua wa lo fo e tanto te le fei loai ia ono tulanga o le atu to fo le malosi ia e fa fo i vingo le tua o le fo o tanto to e mafuta le nei fiafi i le tātou Paul Kalamele Masani fe whaaftei lau whainga luenga ia sa nātou whao wina pel tātou Paul Kalamele i ia sau tone i atu ia tau nei ia whaamanuia pele atua au tātou o mafuta i le nei fo ia fiafi tonu sa maoni tāpua inga fia i le nei ia sa a vei le vi inga o le tua whaatalo whātu ma tani fia mai o tau umalawa le tātou Paul Kalamele Masani tau nei ia a vea o se fesoa soani whaaleanganga e tau so ina i fo i tātou a o whenga i fo i ma le bias fo ia mai se nei masi no tātou Savalia i ia lava le tua i lo nanga le mo na lofa se o tātou atunu ia ua pesi la fo i wha mai nei vai tau mana tua to tele fo i lātou o lo whatau tolia i mōta ngase ia mātou te talo i le tua ia pa iatu lo na mana fesoa soani ia pa iatu lo na finangalo alofa ia te outou uma e mātou te manatua outou ia i tatalo ia pa ia tu le anganga pa ia le tu e fisosani e lango malu i ti ngā mapua ngā o mai o le ni o langa a o tātou o whenga iai i tātou o nanga mo le tua whamnuia le tua i lau whaafunga mai sa mo le ni e fiafi a o mātou o whaasoso atu
a whionga pa ia le tua. Talo foi whamanuia le tua lana au auna, o le a whaasoaina ia maso atu ia whionga pa ia le tua le nia fiafi, au wala wale whaafunga mai se tātou atinu. Ia mātou te tālasanga atu le awa ma le whaaloalo, no mai lo wao ia mo ni mai o tau fonga le au whele tātou te talo. Whaafitai le tua i lo wanga le lima lo walofa. Ua toi maua ili ni awa no tā ua mātou te whaasoa ina ia wa whionga pa ia. Whaafitai le tua ili nei awa no tā ua e ala ili leiti o. Ua mawhai ai o na mātou whaavanoa o ni nei taimi tā ua e mātou te mafuta tua ia te oile tua. Talo whaamole mole e whaamanuia le whaafunga anga o tangata Samoa. Tau lawe na ia vea wa whionga pa ia o se whesoa soani tele ia te i mātou i le tele o whaafita ule le nei o langa ai maise o le mālosi o le ti apolo mana whaasosonga. Ta talo whaamole mole lo wanganga pa ia whaau i lau au auna o le a whaasoaina lo fina ngalo le nei po a vea ia wa whionga pa ia o se whaamanuianga mo le whaafunga mai o tangata Samoa. Whaamole mole le atua se e whaamanuia i le nei leiti o, wa vea o se awala e whaasoa atua ia wa whionga pa ia. Ia e te talaina pene ia wanoa le atua, turi eseli te apolo mana au, a ia mafutaina i mātou e angelu ma loa lofa tu no le atua. Whamangalo le mātou i fonga, talia le mātou wala au e alai lo suafa pa ia Yesu. Amen. Ia e ele tantonunga sa mo le fo o tātou wheloa i lumo nu a le o tua nu e peo upu e masana i fo ia le tō wha fo i te pau maainga. Ia upu fo i o soa wheta leingai wha uta i eito o tō uli mufuelo lo sa mo. Ia le atua mai se fo ia o le fifio le loto le nitu la fiafi. A o wha penanu su fo i sunga le pali tele ma le unanga le nitu la fiafi ia o le tātou. Vaenga whaai ufo i lea i o na whaatini fo i leo fo i mo lea i le nea fiafi. Ia vi ia le tua manatu le nei lao lao. Ia wanoa au le maua e pe fo na tamu atu fo i nisi o unanga. Le au whai ngā ruenga umvai atu i talaina le nei whaasoa. Ia le tarito dunga o tau whina ngalo mo tātou loto o se timu whaalau whienga tā. Na o ni puna vai fo i whainga tā o na whaatu tumuina. Ia ai a tātou whaalongo lava mo tau whaafonga ia whionga mamana le atua. Ia la whaalongo le tangata poto. Ia e mwhai lava o na tātou malamalama ai. Ia whionga talatalanga tā le atua. Manato ia o lea ua sewi whale mua ia leu sa o nene ia whiu ia e whaafilo ia sa moai. So se turi manu so se whala langi te nane ia o le au whingaruanga tutofia le atua. Sunga i whaafenga inga tau le langi, sunga iau whaarupenga po tama whaasau le langi, whale tua i punonga mai kālesia no whaatoo. Ia e mesa fo ia o le tāpua inga so i fua mātutua ta māmatina mātutua. Ia o ne netu la fiafi o le anga fo i maa. Tala mea whaasolo fo netu la fiafi, ia e ala i se mata upupupu, ia e tō matawina i fo i le tātou sāwaringa o iai i yaso mua ia po nai la sanga o le vaiaso a mata, ia o le nei masina o lona varu, ia tātou wawa iai, ia matua vavi al sāwaringa o le tausanga o le whau o tātou whaitau, ia inai toi masina o tutoi, ia aile i lopo i o tātou e au lia le whai ungore ni fui tausanga o arso i fua mele ola, ia o le mea nai pu le ai le atua, te talo ia i whamanuia le atua i lau whaafonga mai mua mai, turi manu mata whaafia, ia meseo a inga mau o pele, ia te nane o paanga masani ani nei, polkalami o le toe whaaola ola, le urua ia lofa, o le tusia le apostolo Paulo ma le whianga inga tuai, le tusia o Roma, ia alon mata upu sifuruma le lua, o le awha o ngaina mata upu atoa mate whaitawina. Ia ai usi lau whaafongafonga. Ia mata aufi fo ia se vaenga inga lue atua ile anganga whetalai o le atua. Ia ua lava le tātou sāwalinga whaatasi male anganga pa i o le atua ile vai aso fōu o tātou la sia. Roma lona mata upu sifuma le lua, lona whai upu mua e whaangata mai le whai upu lusu mani tasi. O le ama whaitau whea lafulafua i ai usi lau whaafonga sa moa. O awhionga pa ia le atua o le nei, le ausoi,
O te ai o iatu ia te o tau ona o le alofa muti vale o le atua. Ia o tau tu ina atu o tau tino i le atua o le taulanga ola, ma le paia, ma le malie, o le mea lea, e ta tau ai ona o tau whaia. Aua fo i tau te amio whaatasi ma le nei lalo langi. Ai peitai ia le liuina i le toi fuata ina o tau loto. Ina ia o tau su e pe se ale fina ngalo le atua. O mea wale lei, ma le malie, ma le ato atoa. Awa o le alofa tu noa o tu ina mai a te au. O te whai atu ai a te o tau uma. Awa le whaasili le manatu o se tasi le mea ua te tau. O na manatu ai, a ia mamā le manatu. Ia tusa ma le tofinga o le whaatua tua ua te itasi ma tofu ai mai le atua. Awa whapei o i tu tino e tele i le tino e tasi. Ai le tasi se whaiwa i tu tino uma. E whaapei tātou nei, le toa tele ua tino e tasi a ke wiso, ma ua fe whaafeanga ia i tu tino. O loo ese fo ia tātou mea e tu whaina mai i le alofa tu noa ua whaina mai ia te i tātou. Po o le perfeta, ia whaatatauina ma le tofi o le whaatua tua. Po o le ti a kono, ia whaia le whaiva o le ti a kono. Po o le ao, ia ao atu ia. Po o le apo ai, ia apo ai o ia. O le foa i mea, ia whaia ma le mata mau. O le pule, ia whaia ma le whilinga. O le whai mea alofa, ia whaia ma le loto fia. Ahuane i whatanga alofa, ia ino i le leanga, ia pipii i le lelei. Ia fe wha pele a i le whea alofani uso. Ia tau solo mua o na awa o le tasi i le tasi. Aua le wha vai le whilinga, ia malosi le loto, ia au nai le ali. Ia oli i le wha moe. Ia ono sai i le pua ngā. Ia finau i le tatalo. Ia tufa atu ni a o tau mea i le mativa o le aupa ia. Ia tau sisi i le alofa i tangata ese. Ia wha manui atu i e wha sawa mai ia te outou. Ia wha manui lava ai aua le fetu. Ia o tau oli whaatasi mai ua oli. Ia o tau tangi fo i whaatasi mai ua whetangisi. Ia ngata si tasi o tau manatu. Aua le manatu i mea sili. A ia wheoa i mai ua wha maua lalo. Aua le wha fia popoto. Aua le tau i atu le leanga i se tasi. Ia sau ni uni mea tusa i luma o tangata umalama. A whai e mawhaia ia te outou. Ia outou nofo le leima tangata umalama. Le au pele, aua le tau i atu masui, a ia outou tu atu i le toa saa. Aua o tusia, o whapea mai le li. O ia te au le tau i masui, o te tau i atu. O le nei, a mate la ina le waita mai ia te oe. Whawhanga ia te ia. A fia inu ia, a watu ia te ia e inu ai. A wā o le a mio whapena, e whapau pue ai malala ola i lunga i lona ulu. Ma le lusu mantas. Aua le whaafia, aua le whaato i la loina oe i le leanga. A ia e whaato i la loina le leanga i le lei. Ia le atua, whaamanu ia tere mai le atua hala le whaita wina. O ana fionga pa ia, manato le nā ua manino i lau whaafonga maua i le netu la fiafi. A o whasauni fo i nā tā pena mo whai ngā malolongo le poe. Ui ese fo i manisi o pāanga ale toi whaolola le lua e alofa o ainga maua pele. Nai o tātou mātua i le ese o tauma taimi. Ia i turi manu e fia, o nisi fo i wa leva le afiafi, o nisi fo i vaenga i pe o Amerika, ma nisi o malo, ia ua tūla lata i le vawe au. Ia e yeli taito nunga o lo o yai lava nisi, o lo whapena, o na lato whata o ina nei au nanga. Ona o le tā ua o fionga pa ia le atua, ai le o le tangata whata o vaa o lo o mamanu ina atua fionga pa ia le atua. O te tōma natu lava, i whamatalanga ia o loo iai i le tusi leo perfeta o Amosa,
mana tua fo ia o tusi ia perfeta po o tusi tusinga ma mori mau perfeta la iti ia e le la iti i tausanga ai la iti a la tau tusi tusinga le na le taitasi tu lau peta i lua fo e ese mai i le vaenga ia e to fao o lo ta ua perfeta titele Isaia, Yeremia, Awenga ma Ezekiel. Vaenga ia lo ilalo le lisi o perfeta titele ia po perfeta matutua ai tele ala to mori mau. O le ala ute nofo mo mafau isa afefinga o le perfeta leo Amosa. O lo ia ile so afeitau fa pe le mta upe tolu fa upe fitu. Pe feo ai fa atasi ese to o lua pe afai le loto ngatasi ila ua. E fa pena malava le mai leo lo mau ile e kalesia. Leo lo tu ai male le fefe male popo ele au na le tu ai tau fo la ngona o le mata tu le faife au ile pangati o le ekalesia ai mana tu o le fato ata tu na ilava le fa unga ia o le ekalesia male mena va ia i le ngalu nga mata upe lua ile taimi o le pentekoso o le ofo le au na le tu ile va ainga ia mata nga ese ia wo ui me satan e awala mai fo i tangata tapu ai. Lea la o lo o, au mai ai le mai moanga o lo o matua tu ai le faife au pol apostolo Paulo ilona tiute fofoina manua o loto manganga o tangata tapu ai. Awa o lo o whaapena, ona ese la ngona o tangata, malo la tu teritonu ile lofa tu noa o le tua. O le autu o le mata upu le suma le lua tu so loma o lo fa autu ina. O le ai o yato Paulo i le ekalesia ia le lei a la toua mio. I le fa peritania living sacrifice. O lo amatu ai le fe au ina ia le lei a la toua mio. Ia o te lei loa. O wai e o lava fo i lata ekalesia ia o te lei loa ia i pese laupa sene. Wa a yese ta se laupa sene lona soifuanga faleanga e ia lo tonunga o le tangata ele o nga ia le la lolangi le nei pe o le famtalanga le ta uile tu si le e pelu suma ta se no mta po mta po suma ta se no fa petrol suma le badu ma ye le o nga le la lolangi i tangata e tumu le fa unga tangata e tumu le paia tangata e le tau tala e fa winga lua ni ala tau tala tangata uana o le nganga la vo le tua e fa tanga ina taimi avanoa e sa noa e tu ai sa vali e la unga ai e tau tala ai ma faia le au nanga e pe ona tau mafai ia le fai au Paulo e fofo ina manu a melangona o tangata o le ekalesia. Pe atai toi sila ma toi fa longo le lei fa mari fa mo le nei le au soi. O te ai o yatu o tou ona o le alofa muti vale o le tua. Ia o tou tu ina atu o tou tino i le tua o le taulanga ola, ma le paia, ma le mali. O le melea e ta tau ai ona o tou faia. O lo au maia le apopo inga malosi i le amatanga o le launga le faife au po le apostolo Paulo. Fa mai o le nei ona o le alofa muti vale o lo tātou atua. E le o tala noa pe e take le saunoanga ale apostolo i se tangata e tuatasi. O lo tala noa i le pruro le whaperitania po le vaenga i le toatele. O lo fa mai ai ia o tau tuina atu o tau tino i le atua mua. O le taulanga ola, lua o le taulanga paia, tolu male taulanga e mali. Ai saule fai unga o le fai upu. O le melea, e ta tau ai ona o tau faia. Lona winga, ua le aila se fa anoi. A tangata fa longo. O le watu sa o lava le fe au e leo se fa masinonga. Ai o le fe au e tapu e ai anganga maloto tangata o lo tapu ai ai le malia la tu tapu inga. O lo fa asifu atu i le tua ai le paia. O lo fa pena o na tapu ai atu i le tua ia ai le fa pena o na malie a la tu taulanga. Mo au lava ia
o te dofo mo o mafau a tonu e yei nisi o taimi o te tala noa i le tua i lava tapo inga whaito atasi a tonu e maalie a ele pa ia i le silafanga le tua. O nisi fo o taimi pe pa ia pe maalie i lumo le silafanga le tua. Ia a ele o le tapu la ama le awala lea o lo o mana o i le tua o la ulava awala. O lea lawa au mai ai mo i tātou. Fai mai ona o lea lofa muti vale o lo tātou atua. O lona winga, e fua uma le tāpua inga e fai, e whaatatau ona o lea lofa muti vale o lo tātou atua. E lea isi mafua anga nā lai ona maua le upu lea o lea lofa muti vale. Aisea, mana tua pe a e feita wina le mata upu e lima ma le mata upu o le tusi o kenese fa mai ele fa mtalanga le tua ua ti ngalo na fina ngalo ua va ai mai i leanga sala na halai ona i te noa ma feso tai atu i le au ono noa fause va aisea fa mai ua o atu i le nofua lii le na namu o leanga sala ma le leanga o le nu o le tua na fa apea ai le saunoanga Yesu ana o iloa o te le whaia se tangata. Upu ia le tua o lo tātou ta mapa ia le tua fōfōa. Whamari whai upu e lua. Aua fō i tau te a mio whaatasi ma le nei lalo langi. Ai peitai, ia li liwina i le toe fuata ina o tau loto. Ina ia o tau su e pese a le finangalo le tua. O mea ua le lei, male maalie, male a toa toa. Ma nei yo upu ye tolu lo fa ai umayai ia le fai upu le lua a o lea e au mai ai lava la pata inga malosi ma le fefe o le fai fe au ono le popo e pa umati iti e lo na tumua ai a afianga ia o le ekalesia le ala ua matua la unga tu lava ile awala e ala ile fa lango ile fa unga mana le anga pa ia le fa mare fa mtalanga fa upu lua au fo i tau te a mio fa atasi male nei la lolangi ai peitai ia li liwina i le toe fuata ina o tātou loto o tau loto o le upu fa peritania le alo au mai le upu le o le toe fuata ina o tau loto o lo fa matala mai ai i le transform mana tua o le upu leo le transform tai pea o le upu fo i lea e ave le tamaititi ua matuata mai teli. Skipi mai lava le form 1, misi le form 3, ai aru ilunga le form 5. Se tamaititi na e skipi le ia le vasenga pe o se tala fa ate itai mo le fa faingo fia lau fa fonga pa anga fo le toi fa ola le ulua ia lofa. Wa umala ula al stepu mua misi le lona lua ai stepu lon tolu e tau fa matala ina ile upu le o le transform fa mai ua ia tia ile a mio fa litino a ia liliwina ile toe fuata ina o lo fina ngalo malo loto e ui lava o le ua maliu mamaro lole le apostolo Paulo matangata na kiliva ia life au a fai o lewa e langona le nitu la fiafi. O a ula malau susunga le nitu la fiafi o le e faa fonga marita male tina. E mese fai ona i faa na upere uso matua faa fine. Lewa momoli ma yai e le anganga o le atua le mai moanga le neina momoli ita ngata. Le faa longo po ta ngata e o i le atua ai faa filongia ma mea o le tino. O le toe li wina i le fuata ina o le loto. E leo se mea e fai e to otasi e oe po au. O le vaenga mua e whaia o e mō lou liwanga. O le repent. O le salamo. O na saunoa leo le anganga pa ia. E li liu ma sui ma lie lo sui fua ma lo uolanga. E le mawhaia una suia lo uolanga paula au vaenga. O le salamo o na awina mai le mwhaatanga i lo loto ua maua lalo. E sau le anganga pa ia sui lo sui fua ma lo uolanga. Ona transform lo le mali liu ele tua lo tangata tuai e avea matangata fo ina ua matua le soifua o le poto o Solomona na va ai e tuai Solomona mai e fa peifo e fa tau vaa mea umalava o le ai le matangi a o le tala no foi Paulo i taimina ia i lau whanua o Koronito i le lua Koronito na lima foi pa sumare fitu a o le ua ia ke wiso o le tangata fauia ua mawae le o langa tuai ma le whaia ina fauta ua faa fauina mea uma le upu wha peritania lea renewable
ua faa fauina ele i fau e oi o lau vaenga na e faa maua lalo ma e salamo a e a fio mai le anganga le ma vai o le anganga o le atua wa e faa tanga i lau fina ngalo malo uloto e sui ma lie lau so i fua malo uolanga vi ia le atua le ala au mai mo i tātou fa marifa upe tolu au wa o le alofa tu noa ua tuuina mai i te au o te whai atua i te o tō uma au ale wha asili le manatu e se tasi i le mea ua tatau o na manatu i ai ia ma le manatu ia tusa ma le tofinga o le wha atua tua ua taitasi ma tofu ai mai le atua mana ye yo apopo inga paulo o lona winga o le mai tau o le faife au tangata lo lotu e ia tangata fa ta e lunga lo lato wolanga e va ai mawalalo i nei tangata le tau loa nei tangata matitiva a o le fo e tau solo mota ita o le lotu ona manatu a o lato i siri o lato e ato o toa o lato e lelei ai awane ngalo o le vala au le ana tu o Yesu i le whenga inga fōru mata apu suma le lua le tusi o mātaio ina ua tutuli tangata mau mea male au a milionea ma e malama le tu la fono sasa ma tutuli i fafona ua whaia le maru mana o e whao mea ai whamaina ta noa loa ma avele avea i Yesu i e mamai i e pipili o e longo noa ma e maua i mai ese o ila tou na tumu i le maru o le ata mo i tātou e au maia, nei mana onga mātango fie, pe a whaifoi o nae, e te iai le taulia o le whala, ia male a purusia o tau whanga i se teimi umi, o lo whaatau ngā ina, fui se tasi o lo tua, oi po lo a inga nganga le anga ma te moni, awane ngalo, e na o le mana o le whau unga le anga pa ia, tātou te tatalo atua i le pule ma le mana i le atua, e ma whai o na tātou tu lia te moni. Ma te te fili mana ufan fana mana au ele mawhaia e lo malosi ma lo malosi pe au noa ma le fesoa so ani mai o le anganga pa ia au afa apeo i tu tino e tele i le tino e tasi a ele tasi se whaiva i tu tino uma e wha apea i tātou nei leo toa tele ua tino e tasi a keriso ma ua fe wha awhenga ia i tu tino o loo ese fo ia tātou mea e tufa ina mai i le alofa tu noa ua fo ina mai ia te i tātou o lea au maia le mani nonga lea e au maia e Paulo ua whaata e Paulo pei lava mai le vaenga pito i luma i lungo le ulo tangata e tau lalo i ona tamatama i vai lea la ua au maia e Paulo le i tū leo tangata e pei ona fe whaafeanga ia i tūtino a e le fea ia ai le ngaruenga le lima ma le mata o le isu fo i ma le vai e le fea ia ai lea lai whaatusa mai le whai ungo le whai upo e ono pa mai whai upo e ono o loo ese foi a la tau mea e tufa ina mai i le alofa tūnoa ua fo ina mai a te i tātou po o le perfeta ia whaatatau ina ma le tofi o le whaatuatua lono winga o le tofinga o le perfeta e le so ona sopo tāpula atu i le tofinga o le awao po o le au fai evangelia le fa mai a fai o le profeta e ta tau ona yai lona tapulaa o le fa atuatua fa mai le fai upe fitu po o le ti a kono ia fai ale faiva o le ti a kono po o le awao ia ao atu ia po o le apo ia atu o ia o le foa i mea ia faia male matamau o le pule ia faia male filinga o le fai mea lofa ia faia male loto fia ma neia i o nei fautuanga ma neia le tā vai ina ma le tuu vai ina e le apostolo a olo a vatu le fe au manu o iai tangata o lo whaanongo longo le ekalesia ma neia i o nei vaenga ia au mai le fai upo e varu po le apoapoai ia apoapoai o ia o le foa i mea ia faia male matamau e iai taimi e pe fo na tātou masani ma malama manatu e le toi tau whaailo tātou umalava o tangata tau tua e le maua e tupulanga ia e soifua ma whana nau mai i New Zealand nei au Australia, Amerika Samoa, Hawaii ma Amerika na malo tele manisi o vaengo le larangi au mau manopia i aita ma whana o Samoa la tu te le malama i le uina o le ia ofi ma le mua le lofi vai au noa manisi vai le malama i ai a tātou whaamatala atu ia vaenga, pio se mea maalia i nei a tātou whanau, le ofo ia o onga ma atoro lau niwe ave ai mea onga,
e ho fo ye leini ne tatou a la nisi po ni lanchi la o nga fato a tali mai lava le fia ai o le tamai titi ma le tēnei titi le fale ai amu ia nei iau ngā tupulanga le ala au mai le upule e se le tā ua ia te au ne tu la fia o le fo a imea ia faia ma le mata mau o lono winga awane e fo a ise mea fo ringa wahalu le tangata ua e abatu i ise mea alofa ai toi fe au pe ye ave ma le mata fa no no ma le mata fa sisia fa mai ia faia ma le mata mau o le pule ia faia ma le filinga o le faia mea alofa ia faia ma le loto fia e to atele ani se masani manatu ele to tau fa iloina tatou tangata e fia e fai mea alofa i tua oi ai a telefolo tatou lima ma fola tu inisi ai fo ringa ya a fai tasi lo fai dua pe wole ma ne fo a o lea au mai ai i o le fo ha ia to me alofa na fa o loi nai lo a inga malo a inga o a au mo lima o le mea e toi tau i mai ele atua pe ona famile tu si o ngā ruenga e sili le manuia o le fo ai nai lo le te talia awa o le tele o le mafola o lo lo filima e fo ai o le tele fo ina o manuia e tasi pe lua o lo filima na ave se me alofa ai e te le mawhai ona e feita wina feita toa e matalatala e te le iloa pe ui mai lau whanau e ui mai le whanua e ui mai lau lafu manu e ui mai le whanau a lau whanau se mea lofa e tasi na e ave ai tele le tamau a inga e foa ina e le atua o le fai upu la hiva e o le fai upu suma le toru le ole afeita wina e lo usa ona nei o lo o ave le ia le vaenga lea po le fai upu ria e fai de hiva e o suma le toru o lo o fa te wina i le alofa fa fonga lea le ole afeita wina e le usa ona nei le fai upu hiva ia fa ngata ma le fai upu suma le toru o lo o patino lava fai upu ia i le alofa usi lau fa fonga au ni fa tanga alofa ia ino i le leanga ia pipi i le lelei, ia whiwha pale ai i le whiaro whani o uso. Ia tau solo mua o na awa o le tasi i le tasi, au o le vai i le whiringa, ia malosi le loto, ia au auna i le li, ia oli i le wha moe, ia ono sa i le puapuanga, ia finau i le tatalo, ia tufa atu ni a autou mea i le mativa o le aupa ia tau sisi i le alofa i tangata ese. Amene vi ia le atua. A tonu o le te maua mai le vaenga po le fatu le tau la ia i le fai upu le iwa e ho le fai upu suma le toru. E fo linga o le mo molianga i le au maumea. Le ito tonu o le e kalesia o lo o fia e tapua ai mata u e wha mafola o la toa lo fia au. Fa mari fai upu iwa awane i fatanga alofa. Ia ino i le leanga ia pipi i le lelei o ka le matango fie. Ea, ele o se pai ina e o lo so i fua pe a fai o na e wha fōringa lo alofa. I o tua oi, i le whanau, i mafutanga wha le uo, ai hale atua na mua i alofa mai. Awane i ngalo. Pa anga le toi wha ola le urua i alofa. E le i au mai e le atua mo oe mo au se left over. Le ai. E le au mai e le atua se nuti na mea to toi mo oi. O le so i fua a toa o le atua, fa mai na sa o i le langi. Ai, au mai le taulanga osia le langi, mo le lalotangi anga sala. O ai lea. O le atua na fio mai e ala i lona alo pele to atasi. Na maliu e tongi o la hina o e mau le tangatanga sala. Ale a matai le momoli na atu o le savani ma le fe au o le alofa e ala i le whaatino hina o le upule o le alofa tu noa. Le tele ina tau tu i ai mana vanga pa ia ma le mamana ale apostolo i tangata Roma. Awane i whatanga alofa. Ia ino i le leanga, ia pipi i le lelei. Mana tua o te loa le toi ina ma le lo matua i sa moa sa whaatonu e whaile saka. Ia ai po i fo lava wa tau ma mafa o matua o i mane nufa ma ia. Le ale matango fie la le wa. A ai ma mai a inga. Be na saudo le ole o te ale toi ina ma lo matua. Me na leanga i lo pipi i le kamaitiki da. Kingiki da o isa elele. A o le fai mo mori mai i le mai moanga le tusi leo. Koronito, momoko ni te sulima fai upo toru suma le toru. Mai ia awane i ngalo ia te oe. O le fefa ua wa i mai a mi o leanga
e leanga ai ia mi o lelei a e mai moa nei pe a fai o stangata fai whaatoanga a e pula ia tau fui ni apu ia ta follow fale po ni moli ia po halava ni fuala au tau mafamata a e va ia tu a e pula se la au a se fua se la au tau fui a e pipi ia i ma se la au pepetuia te va ai e pala tu ale le va enga na afia tu ai malisi le tu a oi le ata le lo mo mori mai i fai mai ia awale fatanga lo fa ia matua pipi atu ile lelei ai fa tu nai leleanga ia fe fa pele ai ile fe alo fani o uso mana ia le upulea fe fa pele ai ile fe alo fani o uso o nisi taimi o nei tangata fo ia e fo watu le tele o e kalisia ma maftanga fa tu spa ia e watu lo nei tangata na watalia Yesu ma va ai tu lo tangata i waleva nei tu tonu o nia o nga fa tu spa ia ma niso e kalisia tonu nai fo to te mai taua fa ma nia la utal e peila watu lo tangata i ma va ai le suinga o la to olanga to ilalo maleleanga sa ia le lalang o watu atamba ia pe wasili na fa langolango i le fei au ita lo amareanga lo to tangata i tu tonu le e kalisia a o le matua manino lava nei upumana na ia e se asa ona langona ina le ngana waso faiso ia fe fa pele ai i le fe alo fani uso po le ale to atele o lau fa na wa fa pito lo walofa i sau wi i po le matua o le winga tonu ana aua nei fe fa pele ai lo walofa i se tasi o lau fa na ulanga ile fa pito le sau o le alofa o le atua na sau le atua e ala ilona alofa fa pele e ala ilona alo pele o Yesu Keriso ina i ala ngata sia ma fa pulu ina i tātou le na namu ma le matangofie o le ami o tonu pa ia ma le mamalo tātou atua fa mai leo lei va enga lava na fa i puse furu ia tau solo mua o na ava o le tasi ma na ia io le fa soa le sunga le pali no sau mai lo usale va yasolia fa longo mai o ta no le sunga i le pali le va yasolia ile amatanga le ole te tala ina le olimpika ai o luatu le songo fu ile unga luenga sole ava ile au maori mo kwa fei ka fa mai sole nga e maka ka kala inga le olimpika le fa yang ei oi i fa lang fa kule ai mai sole e ka lofa le aka o le sapa muri fe nga Yesu le background me wa mongi a me nga sa ngoi pari ma ku inga e le mo mori na tu le sungo pari o se mata upu e na avatu po le ase tofa se moi fitala ia ta toia o lo no pia ile langona inga yo inga satani le wa nga yo i mai nei vai de wala mai dunga mana tu fo ia si tamata alo longo ale e no forta mai tai basketball vo ile sa mo a netball sa mo tamaleo isala el folau o ye o a ile tatalo fo ile matusi le lima ana matua tapu ai i se World Cup ma fa ale au ngaina vaenga ua ta pena sa tani e tape i lalo le viinga a o le fo e ta ua tu so amosa fa mai e ai le onge lele i o mai pa anga ale toi fa ola ola lu ia lo fa ainga ma o pele sa mo ele o se onge ni tau mafa po le fie inu vai ai fa mai o le onge le toi moa ma le toi fa longo ia fionga pa ia le tua fa mai e o le isi tu vasa e o mai le isi tu vasa e fiu esa ili ele toi moa le tu spa ia fa mata tu i oi ale na tu mo wana susunu fo i fa lani tu spa ia o ila le tato te mai mo ina mo to sila mai na ona mato tu watu alo ya te oele to fa manu o mafai ya ona maore mana vola a fai o lo fa ta nga ina o e ma we satani lo sur fa tu la waso te tasi ele sa va no le tu spa ia pipi atu e male sa va no e tatalo ino fo le anapong o le ala le manuia na la amawe na ya tatu fa nau ona ite manatua o te ma ainga male o lo na te mata tu ia e one ngalo e ile tai me va e ai ta mau ainga a o le tu mau se ia o ile ngata anga pe o fai upu ia lo mau le mate yo rusu fa a no fai upu suma le to a o le tu mau se yo ngata anga e fa o la ina le ma nei ai o va enga ia o lo au mai i lapta inga mafautuanga ale apostolo ona le fe vai ai e mafua mai ile au mau mea ma nisi fo tai utaia o lo va ai mau lalo le fa mai lea ia tau solo mua ona ava o le tasi o tatou va ai tapu inga
e alanga mai lava masasa mai le au whainga aruenga to tofia le atua i runga le pule la. Ala e mo moe nisi. La e whai mata tio ata e pupuni ei mata to i te ao ina oi le telefoni. Pe o la e fo i atu whaasua ava. E whaita talo a o la e mata i telefoni. Se wale e se ava i tapua inga. Whainga le anga sa tani le ti ole fo ina momoli atu e paulo i tangata whaalongolongo. I kore nito. Le luoko nito na sumatasi fe upa sumalfa. E le o se mea e ofo ai. Fa mai o sa tani foi. Ua ma whai e ia o na liua o ia. Ma a ngelu o le malama. A wane ngalo. E whaapea. O la e te lotu. O le tapua inga. Ma mai le atua. Ai whao ngā o e maa ue satani. Pe a whai, tātou te le awa ma whaalo alo i taimi o tāpua inga. A wale whaavai vai le whiri ngā. Ia maa losi le loto ma au nei le li. E leo le maa losi fo i lea whaalia dia vale se itu lou lau whaafongafonga. O le maa losi e au na manu o ma whai o na whai le maa losi. Ave umai le maa losi. Ave umai wha manu yanga. Mea sili mo le atua. Aisea, mai le toi eise au nanga le lei. Pe ona whamai Solomona, ila na tusi a whaila hunga mata upa iwa whai upa se furu. O mea uma wa e manatu e whaia e ulima, whaia ia malo malosi. A wa ele aise maa whau, ele aise ngaruenga, ele aise poto, ele aise i loa i le tunga maulea, e te samarima o la ala atu iai. Le aila se isi vaenga nala, iona le fefe ma vao ia le au nale tua, e matua sa mala makiliva atu le fe au. Ona o lea lofa i nei tangata lima vai le lotu. O le eta o mia la lato tapo inga. Ona o nisi o tai o le ekalesia. Whamai lo leo whai po suma le tolu. Ia tufa atu ni a o tau mea i le mativa o le aupa ia. Ia tau sisi i le alofa i tangata. Ese le mafua anga ma losi lea na le fefe i paulo e tala noa. Ona uvai atu, e iai ale tusi lima, i le au iutaia, i nai tangata li yu atu, i to tonu o tapo inga iutaia. Mana tua, ina ua teia, ia le au na le atua i le ala i tamaseko, te mawana i le ngaru, ngalo mata au pue. E lusu ma le ono fai pasu toru su fasu lima. Na suia i loa le paulo saua, i le saulo saua, lo na ai ngoatua i le paulo o le tala le lei. Famai le uleo tula ia, e alu wa a vea mata pena o ele atua e fai ma va a maipu o le tala le lei e te momoli le fe au o le faa moe moe tangata mau solo o le a inga o le atua ala lea e le te le toi mua se teimina toi la aitua pe toi fo i le au na o paulo ina ua faa tala le lei ina e le atua le alawa au mai amo tatou a ngai atu le tau faa unga o le tatou matau fa mai le fai upa suma le faa ia wha manuia atu i e wha sau wā mai ate o tau. Ia wha manuia lava ai aua le fetu matua whainga tā lava ona tātou wha tino ina le melea. O lou tatalo e wha manuia i se isi. Wha to aha umare whasinga o lou atali i polo wa whawhine i sa ta alonga. Ai e wha alonga atu lo matua le hate wha manuia i ele tangata na. A o lewa au mea le lu inga. E wha ngua hai oe maa ule tangata tau i masui. Matua fai asi maua lunga o le tapu la ale wala unga i paulo. Wa marifa ipa suma lima, ia o tau oli faatasi ma e ua oli. Ia o tau tangi fo i faatasi ma e ua fetangisi. O lona winga, a e fia faatasi ma le tangata e tatau iai le oli. A e tangi, ia e tangi faatasi ma le oloa. O lo o fia maua se fesosoani le mativa i tinga i tofotofonga ma fao so songa le anga a satani mana au le pongsa. Ia o tau oli ma e ua oli. Ia o tau tangi fo i fatasi ma e ua fetangisi. Ia ngata sitasi o tau manatu. Aua le manatu i mea siri. Ia fewa i ma e ua faa mau lalo. Aua le faa fia popoto. Tau mai tau mai le nota ma le taun le e momoli ai le launga. E leo tau milia faa upo le au na le atua. Matua ki liva lava ina ia fo ia le faa fita auli. Ne te ua tupu se a ona e fai ma faa so isa ile e ka le sia pa ia le atua. Ma na ia te le so a fai tau ia au mai e paulo fai pasuma le ono. Ia ngata sitasi o tau manatu. Awale manatu i mea siri. A ia feo ai mai ua wha maua lalo. Aua le wha fia popoto.
whainga tāia o na mawani loto ngā tasi to tonu a inga. I to tonu nu, i to tonu o ekalesia. O le aso tō whaafofonga sa moa, i le maasina lena tuana ia tu nei. I le matau tia o soifua lena masoi mai sa moa. A leo te te ine o le sa uni fo i sa whaila o stari da oti. Ai wo te I au te tanga o tu esi aki lau telefoni. Ai mo mai lo le wha lave. Le fo ia tupu mai le tala whaatai I le I tu wha sa le anga. Fo ua le wha lave lea. Tangata vale ina le tangata lusi fu mon tupu tausanga. Le se fulu ma le lua tausanga I le la au malos. A tonu e fou lau wha fonga. Ona e fou le va inga ma le tupu mai. Ai mo haui o le tangata su e mwhai tau tu spaia. Ale wa lewa na tau mai e lea tua. E o mai taua matalau taua. E o mai wha mai o onge o mafui e lea mea ma lea mea. Ona wha mai leo le fautuanga. Ole a matanga nao. Ole luluunga e te tau na tā pena I tātou. A ole I o mai. Taimi e tāpu ni ai le alofa tūnoa. Malilingi masa saa mai. Malama mafa. O le toa sa o le atua, whai mai e pei o le vai tawhelo na masaa mai. Whai mai lor whai upa suma le fitu. Awari tau I atu le leanga I se tasi. Ia sa uni mea e tusa I luma o tangata uma. O le matua whai ngā tā lava le melea. O nisi wa ova atu manatu ana o ni tangata fo esu wa leva ona toi whaia se le leinga. Awa a tātou fika I le fuale au maia ele tusio e feso mata au poe whawha I poe rua wha luonu. Mai a e ita awa e te anga salai. To e tali ale whai upu ana le whai unga. Awa ne I ngoto le la o tu maulo wit. Lono winga e ngoto lo le la na te ita wa e anga salai. Ma na ye yor sa whai tauna e feso na e whawha I poe lusu wha ma le lusu ma le ono. A e ita awa e te anga salai. Awa ne I ngoto le la o e ita pea lono winga e pongi sa lo le aso ya le fa no anga le yai e tausanga uma fo I poni wia fai felo inga mftangi si fa mangalo o ai uma fo o to e va fo le fonga va e fa inga tai ona fai ona nei mea ai mana tua o le fiso so animo o e ma utanga ta fie tau mo fai ma tanga ta fa tu ma le keusiano o lo ta wivi pea ma le malo se u fa na sa tani o uma na to ilalo fai mai le wha maula longa Yesu I lungo le sātauru. Lo watu ai. Ya, e wha mangalo ya te ilato. A wā walato le loa, le mea walato whaia. A whai e mawhai I a te otou. Ia otou nofo le lei, matangata umalava. Ma nei e o le upulea. Nofo le lei pe a whai e mawhai I a te otou. Whai ngatai o na, maua le mele o le nofo le lei tono a inga. Aisea, e fiu ale ta mama le tina e ta mo whai atu. Ai esa le me wali lifa iai la ngona o whanau. O le popo lenga le iai, ma le popo o le mawhauwhau. Ono le maa nei o tātou vi inga I afi tātou taulanga osi, ma tātou paipaenga o la ngona o whanau, mai suinga o le tau nei atunu, a le whanonoanga. E o atu nei tātou whanau, e ese anga nuu a tangata umalava I to tono potua onga, mai ima o lo pisi ai. Ma fa ina I le fa failele ina o nai a tātou whanau. Ai awane I mapu le whinau a inga mau pere. Lo tātou whaiva ma lo tātou tiute wha ale matua. Pe ona whamaire poto Solomona o le tama e tusa mona ala. A o tātou whanau. A a whai mai e o ina mātutua. E le to e te a ese ai. E le se tala wha whangongo a fionga pa ia le atua. O le tala e sui ai leo langa, o le tala e o mai ai le malo longa I leo lo fia mapu I tinga. Fa mai do leo le fai po suma le iwa, le au pele, au le tau I atu masui, a ia o tou tu atu I le to asa, a wa ua tusia, ua wha pia mai le li, o ia te au le tau I masui, o te tau I atu. Ia, te rei loa I aipo le asa umata mate I te tono lo a inga. To tonu fo ina yo tātou e kālesia, to tonu o lau whare whai ngā ruenga, tātou te wa aia malangone ina I lava le tau I masui. Ai ase isi au penga wanga osi tele mai e sātani. Lo usu fia atu le tae au toa, umale leo tae au, turi lo le taimi o le ngā ruenga. Ai latu lo ai ko losi fo le istangata, la te latu I mōli, o la sa o la walo ai ko losi fo lo. Te wha alonga tu ti apo lo lo toa. Me olu I tauni ni ina le au maia.
Le la fa mai e awane ia undi o tātou tau via le fa le tonuna e ta talo mo le nata ngata lo po la tulis fa lave lave ia lo fo le po la ova se me pe ngana ata mitio o e vanga o le ala tele ai fa sa o lo loto ma tu lo tātou loto ma wala lo ile tua ina nei pangati ai ta ua fa fonga lai fa upo luas fulu ia ma le fa upo muli le a fita wina lo so una nei o le muta anga fo ina o le fiso so ani atu ile nei mata upo o mo so wa no ia ona e to e fita wina le wa tele o tatou taimi o lo fa aru le tata wina ia o lo ta tia vale ana ia tatou tuspa ia malanga fa alu fa fonga lai fa upo luas fulu ma fa upo luas ma tasi o le nei a mate la ina le o ita ma ia te oe fa fanga ia te ia a fia inu ia a watu ia te ia inu ai a wā o lea mio whapea e wha upu e ai malala ola i lunga i lona ulu a ua le whaato i la loina oe i le leanga a ia e whaato i la loina li leanga i le lelei amene li ia le li oka e se oso se inati le lei wha leanganga mo oe a te le saunia te tōwha, mo oe le tamaa mariti nā pele, le uso ma le tōwha fine, nai whanau pele, le whaafonga mai te tono whale pui, i to tono whale mai, nai te ilunga o lo waa, i le sa ilingo se ia, i le vawe au i sa moa, mo le tausinga o le ainga, nai te usu i le awala, i le vawe au ma e whaalongo i lau telefoni nei po kalami, man, nei ale nei oso le lei whale anganga, toi whaafonga wha mai o le nei, a mate la ina le waita mai ia te oe fanga ia te ia e ha ole ase tali tangata lai fai oe mauna fili ale fa mai le tua fanga pa wala uvaenga mala uvaenga tausi ma fanga po le halo tato wista isi tangata lai fai tato mo tato fili o e fia ai le ai ale fanga ma ia oe le tua e le fa pete ita le isi uto tangata ale watu ai ua mamai umalo fatoanga le ai le fa pena le tua ai fo ina mai le tua lon ta ma ainga e tofo ai lo so i fu ma lo ola e ala mata upu le nei o nga tonu le lo fa tu no ma le lo fa muti vale o le tua pe ma fai una tato walo lo fa ye o lo fai i tato mo tato fi ye lo o ita mai ye o lo fe tu mai ate o ema afia inu ia a vatu ia te ia e inu ai a wa o le a mio fa apea e whaafaupu e ai malala ola i lunga o lona tumuai. O le upuleta la no iai paulo. O le mele o lo ufai a pia le ita me tangata e ita iai. La esa o loto le tangata na te ita iai e le o iloa mailo wita ia te ia. Ai o le me siri o na matautia fa maile atua e whaafaupu e ai malala ola i lunga o lo tumuai malo tumuai. Ua le multiply moni manuia a ua multiply mo le to asao le atua. Au mai aloa lea ma le tau lunga o le tātou a fiafile nei. E ala le tātou wha so le toi wha ola ola, le urua i alofa. Ma nei ala so a whaitau lea au mai e paulo. Au ale wha ato i la loina o i le leanga. A ia e wha ato i la loina le leanga i le lelei. Le ase wha awa onga ma se wha atita inga sa moai. Pa anga le toi wha ola ola le urua i alofa. Ti nā lava o i tātou na whai mawhili o le atua ona o le angasala. Ai na toi momoli mai lava e le atua, lona alo pele to atasi. Ina ia le tau wia le angasala le tangata malo tātou wita i le atua. Ai tali mai le atua malana whaawa onga. I lona alofa tūnoa, ina ia e hola ma o wola. I le totopa ia o Yesu Kevisu. Aua ne i tau wia le leanga i le leanga. A o lewa au maia se wha malo singa leo tele mo oe a inga ma wo pele le whanau pele a le atua wo Yesu ma pa anga le toi wha ola ola le rua alofa o le nā foi se tua lalo ma le nganga i tumu le mi ngao ma le hawa i te tauai aua ne i wha ato i lalo ina i tātou i leleanga aua o leleanga e ma fua mai a satani mana au o lelelei o le winga ma le natura ne nā, o le atua ma lo na alo, ma le anganga pa ia. Ia tātou wha ato i laloina ma soli o tō alofi au mau vai. Leleanga, au hao sa tani le nā, ua umauna manu malo i ke viso.
i le langi ma le tauana tulia mai ai. Anga le leile atua, na ia avea se whaasoa whatau waa, mātou nei ma au auna, tapua i fo i leo lo tiute sunga pali, ia a mesa wha upaanga masani, ina ia avea o se inati wha leanganga, ina ia wha au sofia i pia moe ngā ruanga, ma ia susu ai me fina ngalo, ina ia tātou langona ina, na o afionga pa ia ale atua, tātou te sao atua i le langi, ma le ola e wha avavau. To e wha ola ola, le urua i alofa. Tātou wha i ule talo. Lo mātou ta mai o i le langi, wa longo le leia le tala mai lo malo. Le fe au momoli fo e na matua, a vatu lava ma le loto a lofa o lau o ona. E le i fefe fo i ona manatu i taitai o le e kalesia, e na lofa ye le taualoa, wa o lou le fina ngalo. O e mātou te lea mana ia o tangata lea siri lau silafanga. Tele fo i le taimi e whaatae alunga i o mātou manatu, i to tono lo mātou ola au ona i e kalesia, e ana i o mātou a inga manu, to tono o ngā luenga o na i mātou whanau ia o aonga. Au a mātou te talo, o le langona ina peo wha malo singa, mai lo fofonga le tuspa ia, e a vea o se toi whangua i mātou, ia tongo matupu se moe fo, a o se la asanga fo, manu o mawhai o na maua le ola. Ia tamase upu a lape i lau whaafonga, wha mangalo le whaatau wa o tangata, se me wale o ia ilo mātou atoa, o lau fio e atoa toa ilo mātou le atoa. Se mea wale tumu, i le ngau mati, ma le ngau le tāpenanga le tangata, o lau fio e osa ai matumu, mea umaala i lovi inga. Ia tu maudo mātou whaatau wa, mana tua na yo mātou ta māmatina, mātou tua i marua whale, mapu i whangalele, mai se fo loto tomo whai, ia no foanga o tangata mātou tua, ia olo whangai mamai wha umi, nisi fo ilo i haine no foanga hospice, le ngata i New Zealand names o sta whaalalangi, wata ua no foanga whataritari, mo le ave seo le ola, a mātou te talo i ilo wanganga, whale mai, whale pui, mai se whaafita hau leo tūla i mai se o mātou atun, pelo sa mo i sifo, mai se fo sa mo sae, malo mātou o no pia i malau mawai nei atunu, mātou talo ta mā, ia taula peo mātou whaatuatuanga i le aulo lelei o laua fionga le tuspa ia na i lolo mātou whaatuatua i le poto ma le aulo ma le malos o le mea i le tu mau. Ia tātou ma laua fio le nei pota ma whape nao na pa i atu lo wanganga ia i sa moi tuli manu e fia le au whaafongafonga ne nea fiafi whaamanu ia laua fio. Talo fo i mo lau au na lo ia ri tiutia ni nea fiafi ta pua i whare tua mane no whaalo ia whape nao na mātou toi taliu atu le pōli ule o le pōngisa le pō a o mātou fo lau ma oe o le malama sili o lo mātou talo lea whaiwa ma tiutia o le vai aso fauta ma tātou ma lau fio te mua au muli au ai mātou muli ma whaalo longo e a mata mai ua i mea uma i lo vi inga whaamanu ia na i mātou whanau i lalo whaiwa fo ia o onga whaamangalo ma te lia i mātou Tele sovi inga ala ya Yesu. Amen. Let your resource
Sa mola tunu pelele na ua whaamai na tu foi ia le porkalame toi whaaola ola le lua i alofa sa ta pena ma fongi natu e au auna le tātua tua le nei e whiawhi sunga tu ina ia fiu kuini ta ala mi se fori sunga tu ina ia tua whaavau fefe whaira umasui ia o le fo ua whaai uai le tātou au nanga me le tau tua le nei po talo i le lofo le tua ia mo moli e lona nganga pa ia i le ta eleo whina ngalo mo tātou loto ia le tāua o upo pe ona sa unoa iai ana au auna i le nei e fiafi anga leile tua ia na au auna ia ma ia tu mauna na whaunga mana mi se fultu anga ia tu mota i le nei e fiafi ia pui ao lofo le tātou tua le lato soifua o manatu sa mona tunu pelo le tawalunga i foi le nao la utautu antu. Mai lavana le la se yo o mai nei foi vaenga o le po o le a fa mai e foi i ma le au nanga le ulima minuto te le tu lai se fulu. Na se upo le tau tomali i la uto fa funga mai fa mangalo mai la uto o ona anga le leile atua i le soifua le tātu tunu le nei po sistemi foi o le alo i whenga malo longa ia fa malu mo pui ao lofo le tuelo to so fu tato to fila fu si sia so inuma salva so no na va te sima chunga wa to to langi a taito ia mola na tute masani ai mo salve fu sistemi ia ele te ma fo ia tato to fila i foi pe anga i mai fo i fa pe on tau ventu ia le tau tu ma o nanga e ala i ngā luenga fa sana lau se upo le tau to mali i lau to fa fonga fa mangalo lau to wona Ope masa nei whare upolu mo rea tunu e poto ale tautai a ye ale te misese ai la na atu yama. Tu pola pali tene la furafu polo to ona le po i amanui e tele whainga malo longa al tātou. Tunu fie tuo ton pesene Emanuelu mai i le Kalesia Hallelujah Worship Center i o Tahu Hu. No for